E, bula, bula vinaka, everyone. Vinaka na sema mai. Thank you for joining in. Yes. Bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu for joining us on this beautiful, beautiful afternoon. I know there's downpour in Fiji, I think in the western side, but we're all here. E, vinaka, vinaka vakalevu for joining in. Vinaka vakalevu. Okay. Hey, so what a beautiful song to kickstart our talanoa this afternoon. Bula, bula vinaka to you all, and acknowledging Tubuna Veiseyaki, Katarina Turaga Kavivi, as well as the team at Dokudoku Studio, acknowledging Manu Railoa and Etonia Lote Junior. Ni bula, ni bula vinaka. Thank you so much for joining us this beautiful afternoon. It's Saturday, 19th of March, in Fiji, and it's still the 18th here in Hawaii. Yeah, so it's still Friday here. So vinaka, vinaka vakalevu for all our friends who are logging in from different parts of the world. Vinaka vakalevu for making the time to join us this afternoon. So we've been enjoying this month, month of March, na kena yacana vakaviti na vula i kelikeli. Da marautaka ni rawa vei keda meda mai sota ena ivatavata qo na kena marautaki tiko na nodra cavuisausau na noda marama. So this is the Women's History Month, and we've just celebrated the International Women's Day. Yeah, International Women's Day on the 8th of March. So I hope to all the women who are logging in today, I hope that you've enjoyed this month and celebrated with your colleagues, those of you who are working, and also those of you who are staying home. I'm sure you had the opportunity to meet up with friends or those who live nearby and also online. Yeah, we've been seeing all these different celebrations of women all over the world. So as some of my friends say, every day is Women's Day or Women's International Day. But this is a special month dedicated for women. And so we decided that today, on the 19th of March, which is Saturday in Fiji, we'll invite some guests and women who are teachers and role models who are in the field of early childhood care education. I know all of us who are listening tonight, at one point we all went to kindergarten. We all went to some sort of education before we attended our primary school. So most of us would know and remember our school teachers, especially those in the kindergarten times. So those of you who are logging in, I would like you to do two things for me. Matai, if you can, type in where you're logging in from. Yeah, okay, two things you're gonna do. Just type in on the chat where you're logging in from. And secondly, if you can type down maybe the name of a teacher, a kindergarten teacher, or a teacher that helped you to count, helped you to write your name, and helped you to prepare for school before you go to class one. I'm sure all of us would remember at least the name of a teacher. If you can do that favor for me, that'll be great. Yeah, because today that's what we're doing. Yeah, we are giving back acknowledgement to those men and women who helped us in early childhood education. So I would like to take this time to acknowledge all the teachers, hardworking teachers who give their time and their energy and their love for early childhood care education. So, vakabula tiko yani vei kemuni kece, sending all my warm greetings to you all, saying bula to all the teachers in Mongolia. There's also friends logging in from the United States, also from Australia, New Zealand, to those of you logging in from Japan and Dubai, bula, bula vinaka, and not forgetting our friends who are logging in from all over Fiji. Ni bula, ni bula vinaka. Wherever you're logging in from, we greet you one and all. So today, we are very blessed to have three of our early childhood care education champions. So we are very, very fortunate that we have Ufemia Cameitoga. She's currently the president of the Fiji Early Childhood Teachers Association in Fiji. And I will get her the time to introduce herself shortly. We also have Sofina Bibi. Sofina is logging in from between Nadi and Lautoka. So she will also tell us about herself. And thirdly, also a champion of early childhood care education in Labasa. Yes, bula vinaka to everybody logging in from the north. So we have Mere Bulisovasova, and she is the champion of early childhood in Vanua Levu. I think she's also the president of the Vanua Levu chapter. So we are really, really fortunate to have these ladies joining us today. So let's get into it straight away. I will invite Madam President of the Fiji Early Childhood Teachers Association, Ufemia Cameitoga, to greet you all. Vinaka vakalevu, Madam. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. I hope you can hear me. Yes? Yeah. Thank you. Vinakata ga mo na vakaraitaka tiko ena gauna oqo, au na vosa tiko vanoda, iTaukei, can be both from the Bau and from where I hail from, from the Cakaudrove in Tunuloa. Au na vavalagi tale tiko ga, just for the sake of our audience that is out there. So I think just to be inclusive, we will do that. Ia vinaka vakalevu, o yau na yacaqu o Ufemia Cameitoga, au cavutu mai na yanuyanu o Vanua Levu, ena tikina makawa o Tunuloa, na koro Wailevu. Na yasana vakaturaga o Cakaudrove. O yau sa mai, a voleka, a sivia toka qo 40 vakacaca na yabaki na noqu veituberi, na noqu volavola course, e baleta tiko na tabana qo, baleti ira na gone lalai. So era dau cavuti ira tiko ira na gone era sa bera ni vuli, o ira sa bera ni vuli, au vinakata ga mo vakamatatataka, bera ni dewa yani ina primary school, e? So e dau ka, so beka na vosavosa e caka tiko baleti ira na gone qo era tuberi tiko qo, ira na sova ni vuli, so na kena vakamacala beka ra ni da tukuna. Io, au dau vinakata tu ga mo vakayagataka ga, mo vakayagataka toka ga na vosa baleta ni au a vuli, noqu vuli, au a vuli mai i Niusiladi me mo taucoko, vakataucokotaka na baleta na nodra vuli o ira na gone, veituberi vei ira na gone sa bera ni yacova yani na primary school, se dewa yani na primary school. Koya au na via vosa toka ga vakalailai na tabana ya. Io, au sa tevu mai na gauna au a lai vuli qasenivuli kina, I'm talking about 76, 77, ina koro ni mai Wellington Teachers College. Keirau a le rua ga, keirau a digitaki mai na Saint John's College, me keirau a levu era apply tu kina, keirau a le, mani keirau le rua qo, keirau a digitaki me keirau isevu ni New Zealand Government Scholarship i Wellington Teachers College. A dua se rua, a dua se rua rau a liu toka na dua na yabaki vei keirau, ia ra sega ni vakacavara mai na nodra vuli. Io, vakavinavinaka tiko ga ni soli vei keirau na gauna, na scholarship ya me keirau vakacavara neirau vuli, keirau lesu vata mai, baleta ni keirau a bondtaki tu, e, na matanitu o Viti, me keirau mai cakacaka bakirua, ni bera kevaka keirau qai veitosoyaki, a sa qai neirau. Ia dua vei keirau sa oti toka e vica na yabaki, a yacana o Serafina, gone yalewa mai Dakuniba, e sa mani lesu tale o koya i Niusiladi. O yau sa qai digitaka ga meu tu ga i Viti. Dua noqu bole tu ga said, "New Zealand doesn't need me. Fiji needs me more." Au mani, it's not because I, you know, it was, the opportunities were in New Zealand, eh? Green lights were there in New Zealand, heaps of it. But my heart was still back home, yeah. Tou vakila tu ga ni o keda, e da rawa ni kaya beka da bera, ia dua na yasana da kaya da bera, ia na gauna da dau tobotobo mai kina, sa sega tale ni tao e dua na, vakataotaki keda e dua na ka. Io, vakavinavinaka kina that ni o rawa ni, ni o noqu, ra dau vakatarogi au e levu, e, se na cava. You don't like walking into something else apart from that. Ia ke au mau lesuva tale, o yau a noqu digidigi ga mo vuli loya. Mo vuli loya. And I wanted to specialize in family law. Na vuna noqu, na vuna baleta ni a dua sara ga noqu itokani dredre, a loya, a vuli loya sa tale tu ga na Ellen China, ex-student from Loreto High School, keirau dau veitalanoa vakalevu. Mani, au dau vinakata tu ga mo vuli loya, ia gauna sa lako mai kina scholarship, I just switched. I don't know what made me switched. And I applied, and then I got through, despite the fact I had started work at the Bank of New Zealand, just there for 2 months, and then I decided to leave to take on this scholarship. But I don't regret it. Au sega ni veivutunitaka na cakacaka qo. Baleta e levu na ka e vakavulica vei au, e? It's not that I am dishing out to the people or to the families or to the children. It has taught me lots of lifelong learning too. And that's what I appreciate a lot with this. But even before I went into doing this, as a secondary school student, because my dad worked with the Fiji Credit Union League, and his connections with the late Father Marion Denny, who came to establish the Fiji Credit Union League, he took us for public speaking, about six of us, for public speaking at what is known as the Virgin Grand House in Suva at Pender Street. And that really built up a lot of my confidence to speak up, to speak when I, you know, to voice my opinions when I could, and I was never afraid of that, eh? So speaking up was something that I was built up, I was nurtured into it, eh? So, and I think that is where the early childhood movement, I can say, really needed somebody to speak up for them. E? Levu na gauna vaka era dau madua, se dau rere tu ira noda qasenivuli. But once I am there, they know, "Oh my God, here she comes." I will not stop there. I will not rest there. And at any forum, I will make sure that I raise, I voice the voicelessness of the early childhood care and education fraternity. Not only in Fiji, but in the Pacific and also around the world. Wow, sa na vakalekaleka toka mada ga vaya. Well done. Vinaka vakalevu sara, Ufemia. And for those of you who just joined us today, this afternoon, we dedicated 2 hours to celebrate our early childhood care education teachers and champions. And we are starting here with Ufemia Cameitoga, who is currently the president of the Fiji Early Childhood Teachers Association. So she has started her career way back in 1976 and 77, going over to Wellington Teachers College for training. And till now, she's still at it. So I think on behalf of all of us, Mrs. Cameitoga, I just want to say vinaka vakalevu to you for championing this movement and encouraging so many teachers, both men and women, to choose this field, early childhood care education, as a career. And I think we all admire you know, the dedication of the teachers who help us to hold that pen for the very first time or hold that chalk for the very first time, learn to make friends maybe with, you know, children of other races, learn to be independent. Yeah, all those kind of first things that we do before we enter primary school. So these are the teachers that helped us. So vinaka vakalevu sara, Mrs Camaitoga. So would you be able to introduce our next speaker, Mrs Camaitoga? So we've got Sofina Bibi, and then we have Mere Bulisovasova. Thank you. We have, next is Sofina Bibi. She is a, I can say maybe a director, supervisor at the International Kindergarten in Nadi. And she is our assistant, I think, treasurer. And so she holds a very important place in the association. And it's about bringing all races together. And the presence of Sofina is very important in this platform today. I did mention to Dr. Tarisi, I said, you know, I really think, although it's for us, the iTaukei and all that, but let's be inclusive. We need to include the other ethnicities in. Over to you, Sofina, and you say a little bit more about you. Yeah, vinaka vakalevu. Welcome, Sofina. Thank you. Good afternoon, everybody. Thank you, Dr. Tarisi. Thank you, Mrs. Camaitoga, for your introduction. It's just a pleasure to be here this afternoon. And wherever Mrs. Camaitoga is, you'll find Sofina beside her. Just, she has been my mentor from the time I have entered early childhood. She has groomed me, and I am sitting right next to her today in this forum. And I'm so proud to be her student. I am married. I have two kids. My daughter just recently got married, and my son has just completed his year 13. So my childhood, I've spent that in Nawaka, Nadi. So we used to, like, live in a multicultural society. Just walk up to Andrews Primary School, and then from there to Nadi Muslim College. And then after completing my Form 7, I got married to Matawalu Lautoka. Then after my second kid, when I started taking him to kindergarten, he was mama's boy, so a cry baby. I had to stay. I just got fortunate out of all the mothers to stay with him in the classroom. And I could see, like, after a few weeks, I saw all the kids coming to me, all for crying, opening their lunch box and water bottles. And I don't know, the passion just started from there. And straight after I picked up my son at 12 o'clock, like, after first term of his kindergarten, I straight went to USP to get enrolled in one of the early childhood units. And that's where my education started. By the time he finished his kindergarten, I finished my certificate. And then when he went to year one, I started teaching at the same school. And while he was doing his kindergarten at that particular school, I joined Red Cross just to volunteer myself there. So I was voluntarily teaching the little ones there. I was also a blood donor there. We were also doing all these drives with Red Cross. And that was a continuous journey for me. And after I finished my certificate, and one of the head teacher came to that, the same school's head teacher came to Red Cross, and he asked if I could join them because they had one teacher down. So that's how my teaching started at Lautoka Muslim Primary Kindergarten. And I taught there for 9 years. And then I applied for multi-ethnic scholarship. In 2013, I came to FNU to do my higher education certificate in early childhood education. And to tell you that Mrs. Camaitoga was my lecturer. And as you said, that we kindergarten teachers make our little ones hold pencils and chalk, Mrs. Camaitoga mentored me, and being my teacher, she taught me how to hold a laptop, how to type. The first assignment I gave in was in writing. And she was bluntly saying, This is university. You have to do your typing now. You have to give me a printed. That was my first assignment in 2013 that I handed up. And currently I'm teaching at International School Nadi, 8 years now. As soon as I finished my higher education at 2014, I got a job at international school. I passed my higher education aid with flying colors, and all the credit goes to my mentor, my Mrs. Damaitoqa. And from that time, she saw something in me, and she has always invited me with everything that she does. And she has kept me by her side from that time. And just this year, I have graduated with degree in my early childhood education from the same university, that is Fiji National University. So I was the pioneer. I was among the pioneer students to complete my degree. And this is my journey in early childhood education. All the passion comes from your heart, and God is there to guide you. You just have to help yourself. And there are people around you, they will see the best in you, and they will guide you through. So all my credit in early childhood, all my credit goes to Mrs. Damaitoqa and Mrs. Sangeeta Jatan, the lecturer, current lecturer, and Mrs. Draupadi and Amla Lal. These are my four mentors at the moment in Fiji. And I'm being fortunate to be part of Fiji Early Childhood Association. I got elected as a assistant treasurer, and it's just awesome to work with these ladies and the projects that we do together. And there's many more that we will do together. Sa. Thank you. Dr. Terry. Wow, that is amazing. All my credit goes to my mentor. Sa vinaka, vinaka vakalevu, Sofina, for those beautiful, beautiful words. You know, like as you said, you as a teacher, you help the children to hold to that pencil or the chalk for the very first time. But then in this case, you have Femia Camaitoqa who helped you type that first assignment in 2013. What was going on in your mind when she told you that you have to type that assignment? I had a laptop at home, but fortunately that in our school, everything was done by the typist. So she used to type everything for us, like letter. And that time we used to like give hard copies. We never used to like, hardly we used to use emails. So everything was done on behalf of the teachers. Everything was done by the typist. So at home, we were just using the laptops for like social networking, like Facebook was new, Skype was new. I never had opened the Microsoft Word page to type anything. That was my first experience to open and type a 500 words of essay on play-based learning. I will never forget my experience. Wow, that is amazing. That is amazing. Vinaka, vinaka vakalevu, Sofina, for your heartfelt gratitude and appreciation. And it's just so lovely that what women can do. You celebrated it for all of us. You took that step, you know, for going into your son's kindy and the school, and you volunteered at Red Cross, and you made those steps. You know, that is just a wonderful story that you're telling us and empowering a lot of our women out there. There's a lot of mothers who are staying home moms, you know, who all their children have gone to school. This can be a story for you, for our ladies watching, that if Sofina can do it, to get out of her comfort zone and go to her son's school and take that step, you know, she wouldn't be here right now. So congratulations again, Sofina, for your dedication and also for your role as treasurer for the Fiji Early Childhood Teachers Association. Vinaka, vinaka vakalevu, Sofina. Vinaka. And now we're gonna go to Mere Buli Sovasova, and then we'll come back to Femia just to respond to Sofina's beautiful words of her dedication, especially when it comes to mentors. And I think this is something that women should do to support other women. You know, sometimes it's easier said than done, but Femia here has shown us how it's done. And Sofina is a wonderful example for that. Vinaka vakalevu, Sofina. Beautiful. So now we're gonna go from Lautoka and Nadi, we're gonna go all the way to Labasa. Ni bula vinaka Radini, Mere Buli Sovasova. Kila ga mo unmute ga, noqu marama. Okay. Sa bula vinaka. Bula vinaka marama vuniwai. Ni sa bula vinaka. Rawa ni vakabula mada ga vei ira na vakarorogo tiko mai nikua. Au sega ni rogoci kemuni vinaka vuniwai, e tau tiko na uca. Ke rawa mada ga ni o ni vakabula mada ga mai vei ira na vakarorogo tiko. Naka. Naka, ni sa bula vinaka sara na vakarorogo tiko mai, naka vinaka ni siga nikua. Dua na ka na noqu marau niu mai sureti tale mai vua na marama vuniwai. Totoka dabe tiko qo, me mai dua tale na noqu itavi ena yakavi nikua. Keirau a sa vaveitalanoa oti ena yabaki sa oti. Ka dua na ka na noqu marautaka tiko na neirau dau veitalanoa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, au vakabula tiko yani vei kemuni ena gauna vinaka oqo, vakabauta ni na dua na veitalanoa vinaka ena vakayacori tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Radini Mere Bulisovasova. Rawa mada ga ni o vakamacalataka vei ira na vakarorogo tiko mai, e a tekivu vakacava na nomuni lai curu ena early childhood care education? Vinaka sara vakalevu. A tekivu na noqu curu ena qasenivuli ni early childhood care education ena gauna a vuli tu kina na luvequ. Ena koronivuli ga i ke na Labasa Gospel. Ia, o koya sa yabaki 5 tiko, au sa qai dau veitau tiko na mataka lailai. Meu lai biuti koya e koronivuli. Ia na koronivuli e vuli tiko kina, e tautaukena tiko ga na soqosoqo lotu, na lotu Gospel. Koya se cici tiko ga kina na koronivuli me yacova mai qo. Ia na noqu dau lako tiko na veisiga, au dau varaica tiko na ka e vakayacori tiko na loma ni koronivuli, na ka cakava tiko rau na marama qasenivuli. Na nodra vakayadrataki na gone, na nodra veitalanoa, na veika era wasea vata, kei na nodra vuli tiko mada ga na gone, na domodra na gone mada ga sa dua na ka na noqu taleitaka tiko. Era na kaila mai sa na ya, kaila mai sa na qo, rau ni lagasere, lagasere mai sa na ya, lagasere mai sa na qo. Mai lalo, meu sa mai veivuke tu mada ga ena koronivuli na Labasa Gospel. Tekivu mai ya, tekivu mai ya na noqu dau lako tiko mai, sa mai vagataki au tiko na marama tiko kina o Mrs Tegard. Dau vagataki au tiko me dau talai au wavoki voli na loma ni koronivuli. So beka na ka e gadrevi me caka, sasamaki beka na qua ni teveli. Vaka au sa dau taleitaka tiko vakalevu na cakacaka lalai sa mai soli tiko vei au. A mai yaco na gauna me sa na vakacegu kina na marama qo ena vuku ni tauvimate, sa lako sara yani i Suva. Nona sa lako i Suva, a ratou sa qai vaqaqara tiko na komiti, o cei beka me na mai veivuke tiko vua na marama ni Idia e tiko. Sega ni bera, au sa soli au sara ga meu dua o yau, meu sa na lai vukevuke tiko ni qasenivuli oqo. Ia au sa taleitaka tiko, taleitaka tiko. Sega na veisaumi, sega na vuli, se me da vulica mada ga na kena ivola mai na university. Ena noqu yaloqu, na noqu sasaga, na noqu taleitaka na qaravi ira na gone, koya sara ga ya sa mai tekivu kina meu tomana tiko na cakacaka vinaka ni veiqaravi vei ira na lalai. Sa vinaka vakalevu. Rawa tale ga ni o wasea vakalailai ga vei keimami na itavi cava o qarava tiko ena voliku ena vuku ni na Fiji Early Childhood Education, vei kemudou mai na voliku, na itutu cava o ni qarava tiko? Vinaka sara vakalevu vuniwai. O yau qo noqu, ena noqu se tiko voli vakaqasenivuli, cakacaka vakaqasenivuli, au a peresitedi tiko ni soqosoqo ni Fiji Early Childhood Teachers Association Labasa. A mai tauyavutaki o koya na qo ena 2013, a ratou mai cicivaka na dua na conference o ratou na qasenivuli mai Nausori. Keimami a lako kina, keitou lewe vica ena vualiku. Mani lako tale mai kina na marama sa president levu tu oqo, Ufamia Camaitoga. Mai caka kina veidigidigi, sa mai digitaki sara o koya me neimami president. Kea tale ga au sa digitaki kina o yau vei iratou na lewe vica na qasenivuli me sa neitou president na vualiku. Sa dua na ka na noqu marautaka, au ciqoma. Mai caka sara i kea na veitalanoa me keitou sa na host na 2014 na conference sa vakayacori ke i Labasa, na Saint Mary's Primary School. Mai na gauna ya, keitou cicivaka na conference qo, ra le sivia beka le 400 na qasenivuli na veiyasai Viti era lako mai Labasa. Ena noqu mai veiliutaki tiko vakalailai ena Fiji Early Childhood Teachers Association, Labasa. Ia na gauna sa mai vakacegu kina ena, sega ni se bera vakacegu, ke caka tale dua na neitou conference, caka mai na Novotel. Mai caka tale kina dua na veidigidigi, era qai digitaki au kina na marama sara ga Davu tiko qori, o Fomia, meu Vice President Professional. Au a sega toka ni taleitaka, e? Baleta ni tiko tale eso, e? Sa qai kaya ko vei au, na cava o bese kina? Mo taura, sa mani taura me yacova mai qo. Ia noqu tara tiko na itutu ya, na noqu itavi wale ga o yau vei ira na qasenivuli, meu na dau vakaukauwataki ira tiko ena bose, e caka tiko so na vuli lalai, me ra ni vatorocaketaki kina na nodra kila ka, ena nodra qaravi tiko na gone ena loma ni bai ni koronivuli. Ka vakauasivi tale ga na neirau veitokoni tiko na marama peresitedi ena nodra sauma tiko na nodra sa na qasenivuli. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Radini Mere Bulusovasova. Au kila dua na ulutaga vinaka ya vei kemuni beka na qasenivuli, so beka se bera tiko ni sauma nodra sa, sa gadrevi me na saumi beka mai. Se vakacava Radini? Au sega ni rogoca tiko, kemuni vinaka tiko, baleta e tau tiko na uca. O, io, okay, au via tukuna ga baleta na sub. Dodonu beka me vakananumi vei ira na qasenivuli me ra sauma mai. Io, sa dua na neirau kerekere tiko qo na veiwekani qo, vei ira kece sara ra vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. E 40 wale ga na dola me ra na solia mai. Baleta kevaka sega ni ra solia, ena sega ni toso na soqosoqo qo. Sa na ka kece e toso ga na ilavo, e? Kevaka e tiko na ilavo, ena toso na soqosoqo. Sa neirau vakamamasu. Sa ra kerei sara ga vakabibi ke rawa ni ra solia mai na nodra 40 na dola, qai cava mada ga na wasewase ni vuli qo, me ra sa solia. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Radini na nomu veiwasei tiko mai, mai na Vualiku kei Viti, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Radini. E, sa totoka vakaoti na nodra veiwasei tiko na qasenivuli ena siga vinaka nikua. Au na gole tale qo vei Sofina, oti vei Sofina, au na qai gole tale vei Femia, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Sofina, I just wanted to call on you again, just to see if you have any advice for some of our women who are at home, just like you, when both of your children went to school. What is something you could advise them on to follow what you did and look at you at where you are now? It was just so moving to see how your son went to school at the same time you did the certificate at USP. And then when he went to year one, you know, you were also going back to the school where he went to. So it was a really good example of making use of time. What would you say to them today, Sofina? For the ladies who are at home or who want to do something, anything, early childhood or your sewing, whatever your passion is, you go for it. But first, it comes your family, your children. So like when I started working, when I started teaching, my husband was like, "So you start teaching. I don't want to see any negligence in the children's, your duty as a mother and a duty as a wife." And till today, I have not failed any of my duties. I hope so. I hope that he says the same. But from my side, I have tried my best to, because that's what his advice was for me. Because before I used to be home, and when they come home, the food is cooked, the clothes are all folded and ironed, and everything was done for them. So they really expected, it was a change for them too. I didn't ask them like straight away, but it was a move for them to start helping me with all those chores and things at home. So it also was a transition period for them. It took a little bit time. Then everyone started coming and contributing. It didn't happen overnight. And in the beginning, I had to give my 100% to everything. So it was from Everything that you start from home, from your morning breakfast to your lunch to your dinner to their clothes to the house, everything I had to give my 100%. When they started seeing, like, it's really becoming difficult, and then slowly, slowly we had to ask them to give their inputs. So things will happen over, not overnight. It will take time, but be confident in what you want to do. And please don't just, if you really want to join early childhood, have the passion first for the little ones and don't just come for money, please. Because when we, those who you see as leaders, when we started teaching in this field, we were, some of us, we were not, like, paid for a few years. We did it for free, and it was through our passion that where we are today. But some people will just see us here and they will think that they can just miss the steps on the ladder and they can just climb up. So it's important to climb up the ladder with every step that you have. You can't just jump up to the ladder. And nothing is impossible. Thank you. So beautiful, man. Vinaka vakalevu, Sofina. I really like that, that you are first a teacher at home. And I really love your husband's advice to tell you that first fulfill your role as a mother and a wife, and everything will just flow from there. Is that right, Sofina? Yes, madam. Wow. What would you like to say to your husband now, with all his support for you? Oh, all the credit goes to him now because I have completed my degree now with his support. And also my teaching hours have increased. Before we were just doing half day. Now I'm teaching at international school. So I'm doing full day. So now he is cleaning the vegetables for me. And so now we are both working together because my daughter is married. She's gone. So it's only three of us now. And my son is joining uni from this year. So we three are all sharing everything in the house. So it's a smooth sail now. Ah, very nice. Thank you, Sofina. And I'm sure your husband is very proud of you. And if he's listening in to our talanoa, I just like to tell him, vinaka vakalevu for your support for Sofina. Because I think for all of us, we always work as a team. So to see your husband supporting you, that is so beautiful. And most of our women who are listening in will be empowered. I'm sure there will be some talanoa tonight where some of the women will talk to their husband, right? They will say, "Hey, dear, come and sit down here. Listen to Sofina. Sofina is sharing with us that her husband supported her. You should support me too." What do you think, Sofina? Yes, because whatever I'm going to earn, I'm also sharing his load, his financial load. So that's how it happens. It's teamwork now. So if I'm sharing his financial load, so he also has to share the other side of it. So there's no feminism in this. So we are breaking the bias already. Wow, that is nice. Vinaka, vinaka vakalevu, Sofina. No wonder you are chosen to be in the Fiji Early Childhood Teachers Association. You did not miss a step. You followed the step one by one, and you are there because of your hard work. Vinaka, and congratulations, Sofina. Vinaka. Thank you. Thank you. Vinaka vakalevu. So now we're gonna go back to Ufemia, and then I will come back to you and Mere for your last comments before we conclude our talanoa today. This is so fun. Just lovely to hear all your stories with Ufemia and with Mere and with you, Sofina, and just to be empowered by your stories. This is amazing. Thank you. So, thank you. Vinaka, vinaka vakalevu. So now we'll go back to Ufemia. Ufemia, I would like you to perhaps respond to what Sofina shared. And it's just so wonderful, Femia, to hear what she said in terms of mentoring, because mentoring is really important in all fields of work. But how did you manage to do mentoring in early childhood care education, madam? Well, vinaka, Doctor Tarisi, you know, mentoring is really my game plan. I love doing that because I know that I will not be around. You know, 40 years gone and I'm still around. But I always encourage the people that I have taught that I will not be around. You have to take over. Hurry up. Do your studies, do your degree, go on to your second degree. And that's, well, those who listened, they will listen and do as you, you know, would like, but they do it with love and passion. That's the beauty about it. It's apart from Sofina, you know, we have this lecturer who took over from me at FNU. She was my own student, Sangita Jatan. And Sangita was also the dux during her year when she was at FNU. And when, as I was, you know, the numbers were growing, and then I had to make a deal really with the dean and said, you know, I can increase the numbers, intake, you give me another lecturer. And she said, go ahead. And, you know, it was just so easy as that. So I looked around, but I already had my eyes on Sangita. And, you know, Sangita has a real fascinating story. She used to even sit at the market to sell vegetables straight from her garden. And then I would, when I go at marketing, I'll go and sit there with them and just watch them. And I said, here, you know, here are these people, both husband and wife, helping each other out, selling vegetables on Saturdays. At the same time, she was doing her degree at USP. And so when it came, then it came to, I said, I would go past and just talanoa with us. How many more units have you got to go? I have this many. Hurry up. Can you speed it up a bit? I said, I don't want to be hanging around anymore. I need you people to come in while I'm still standing on my two feet. So then Sangita did, you know, and when she came, when the dean gave me the green light to say, find somebody, I said, I have somebody. She will be graduating in next April, but she already has, you know, everything's in place now. You get her, mentor her, and then, and that's exactly what I did. I had to look for Sangita and at her school, Saint Word, and then she came on board. I said, do you want to teach here? She said, yes. I said, well, get ready. Get ready. This is for real. You're going to come in. So Sangita came in, and I worked it out with the dean that, you know, she needs to understudy me. So let's bring her in now, understudy me, at least for him, 2 or 3 years, and then I can exit. And that what actually happened. When Sangita came in, and I just told her, I said, Sangita, I'm only giving you 3 years to understudy me. We're gonna do things together. You have to run five steps ahead of me. I do not want to be holding hands anymore. I did it when you were a student, but now you're going to come in as a tutor and finally as a lecturer, you walk five steps ahead of me because you know how I work. And she said, and she did it. So now and then, you know, when I be lecturing and all this, and I looked around, where on earth is this Sangita? Did anybody find Sangita? And here she, and I didn't recognize her. She was sitting amongst the students during class. And I said, okay, all right. 3 years enough. When I called her into the office, turned my screen around to her, she looked at it. It was my resignation letter. She said, and, you know, she was already tearful, and I just said, no tears. Be happy. You're going to take over. You're gonna come and sit here, right? And I said, no, ma'am, you'll have to wait for, give me a few more years. No, I told you 3 years is 3 years. You can do it, because I saw she could do it. I only had to get out so that she really, you know, that her full potential can bloom. And that's exactly what I did. Stood out of the way, she came in. I'm just happy. Sangita then, I said, your degree is not enough. You have to move on to your postgrad quickly because, you know, I said, I'm in the ranks where we talanoa about, you know, the upcoming plans for early childhood. By the time it comes to you to sit here, they will require someone with a master's. So you better do your postgrad quickly. And she did. She got very good marks. She also then did her master's. This is at USP and made it. And then, well, by the time when Sangeeta came and took over, I had already completed the structure for the bachelor's in education for ECE at FNU. And she had already seen that, and I showed it to her. And all. So said, this is what you're going to be doing. You're going to be writing this, not me, right? I'm going to move out of the way. And then, you know, she was just looking and trying to make out head or tails, but she managed. Today, Sangeeta, I'm so proud to say she is the first candidate, PhD candidate for early childhood doing it at FNU. You know, for me, it just gives me a lot of happiness for that I was able to mentor this person up to where she is today. So that's where she is. I know she will be doing her, she's going on sabbatical leave next semester, I think, to do her whatever write-up and all that. So I was like all the lecturers now at FNU for early childhood, Sangeeta, Draupadi, Amla. Draupadi is with Sangeeta here. Amla is in the campus in Suva. They were all my students. So most of these people that are pioneer graduates in the degree in early childhood at FNU, that has just happened about 2 weeks ago, most of them were my students. So, you know, it really makes you proud that right now you finally made it. You're getting the message. Because at first it was like we were talking to a brick wall, eh? You don't know whether they're coming or going, whether they're coming or going, because people did not seem to be moving. But I'm glad the ministry has done what it's done and said, we are going to only have diploma, we are only going to have degree now. And that has really, I know, made people work harder than they think, because it was no joke. Because we were telling this to them all along. And I'm just, you know, I'm happy for them. But also at the same time, with the Fiji, in regards to the Fiji Early Childhood Teachers Association, or FICTA, which I am president of, we also have our links, our international links with the World Forum for Early Childhood Care, OMAP, ARNECC, and I am also part of the ECCE Technical Working Group here in Fiji, which is chaired by the Permanent Secretary for Education. Yeah. And the core responsibility of FICTA is the professional development of teachers. And I think now we've got it to a height where we didn't think that we would get to after all this, you know, the challenges that we went through. They are better paid now, they better work conditions now. And I, you know, I'd like to thank the stakeholders like the Ministry of Education, UNICEF. UNICEF played a strong role because when I was part of that working group steering committee for UNICEF, when, in order to push all these, with PDEF, Pacific Education Forum, yeah, Education Forum. So, you know, this is just sort of in a nutshell, eh? And, you know, Mere is just talking about the $40 subs. Yes, that's really minimal in a year that you pay, you know. But the difficulty here is that we can't get it automatically deducted like it used to be. Now they have to pay from their own pockets, but they think it's a lot. It isn't. When you think of what we have done for them up to date, and they think, oh, it's this. I said, no, no, no. You don't know who works at the back. You have to have people at the back to be pushing all this. And I know for even throughout, FICTA was also a We did a research with the University of the South Australia, a 3 years research. And now what has resulted from that research, we've got public, we've entered into publications, right? And I don't just have my name there. It's about Fiji Early Childhood Teachers Association. And I remember I was given the opportunity, asked actually, by the dean at that time, Dean Adeci Nabalarua, to broker a deal, look for a professor from there to come and write the course in here at FNU. I brokered that deal. It was a professional, you know, deal there between University of Wyoming in the USA and FNU. So that's where the degree is today. And I'm just so happy and proud that we have so many more now. From, I think, 2% you must have been reading in the papers, the number of qualified teachers. It has given a boost because of the graduates that have just come out from FNU, about 35, I think, have graduated. These are the pioneers. And I'm just so happy to do that. Yeah, I think that's where we are. Yeah. But, you know, just an advice, I would say sky is the limit. And if you have your degrees, move on. It's no more about only first degrees. You have to move on to your second degree in order to compete with the wider world. Vinaka, Doctor Tarisi. Man, that's amazing. Vinaka, vinaka for the advice, eh? The sky's the limit. Ladies, those of you who are watching, maybe not only ladies, but also our men, if you are sitting on the fence, not wanting to maybe continue your studies or studying your studies, these ladies who are joining us tonight, or today, this afternoon, empowering and encouraging all of us, eh? Is have faith, have faith. Just like Sofina taking that step, just like Radini Mere Bulisovasoba, as you can hear today, both of them volunteered. Both of them volunteered when their children were young. So if they volunteer, they were not paid, but they were passionate. So that can be something that we can take out from the talanoa today, eh? If you have passion for children and you wanna work in the education field of early childhood care education, then look no further. We have some wonderful role models in Fiji. We've got Sofina in Nadi and Mere Bulisovasoba in Labasa, and not forgetting Madam President of the Fiji Early Childhood Teachers Association, Ufemia Camaitoga, who is with us today, sharing with us their passion and their journey in the field of early childhood care education. Wow. Vinaka, vinaka vakalevu to all you ladies for sharing this stage with us this afternoon. And we are just so grateful that all of you, you know, can be able to be here and share your stories. I know there's another group of teachers who are just joining in. You're most welcome to stay on. And I will just go around the room. We'll start off back again with Sofina. Sofina, what is your last word of advice to our listeners? And then we'll go to Radini Mere Bulisovasoba, your last advice, and then we'll go back to Madam Ufemia, and then I will get Madam Director or Madam President to welcome the new teachers who are joining in just now. Over to you, Sofina. My last word for the teachers will be, have love for children, your DTF care comes in first, and work towards your dream. Make it possible. Nothing is impossible. And have faith in your God. He is the one who can make it everything possible. And there is always the right time. Timing is always right. And his time is the best time. Have patience. Wow, vinaka vakalevu, Sofina. Definitely, eh? Have patience, have faith, and just take that leap of faith, eh? Take that leap of faith and just start off with something, eh? Just do something like volunteering and so helping the school out, helping the teachers, and you never know, opportunities will come, eh? Yes, definitely. So vinaka, vinaka vakalevu, Sofina. You're welcome to stay on if you like, 'cause we've got the other new teachers coming in. So vinaka vakalevu, Sofina. Now we're gonna go to Labasa, Mere Bulisovasoba. What is your last advice to our mothers who are listening in tonight, today? Yeah, so Radini Talatala Mere, if you can hear me. Because I know it's raining in Fiji. For those of you logging in today, just so you know that it's raining. Those of us who live overseas, they were just telling us that it's raining, even in Labasa. So Mere Bulisovasovo is just gonna share her last word of advice for us before we invite our new group of teachers joining in. Vinaka Radini, when you're ready. Are you still muted? Okay, bula Labasa, bula Labasa. Bula vinaka, bula vinaka marama vuniwai. Dua ga na noqu itatau, my advice to you all young listeners. If you want to become an early childhood teacher, is the first thing you must do now is start praying. Pray and pray and pray and ask God if this is the will of God for you to be a ECE teacher, or you pray that if you really have the heart to become one, if you know that God is telling you to be one of those ECE teacher, please go to the nearest tertiary like USP here in Labasa and FNU and ask, get some information, more information, what to do to become an early childhood teacher here in Fiji. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Radini Mere Bulisovasovo. What a lovely practical advice. So if some of you are interested to join this field of early childhood care education, you're most welcome, eh? Most welcome to go to USP, you can go to FNU, and there are some wonderful courses, as Miss Ufemia Camaitoga was sharing earlier on, eh? Vinaka, vinaka vakalevu sara Radini Mere. Vinaka. Vinaka vuniwai, vinaka. Sa totoka vakaoti, vinaka. So we have gone to Nadi and also included our sister from Labasa. So now we're gonna go back to Ufemia Camaitoga to say a few words, and then she will introduce the next set of teachers who've just joined us as well. So, Madam Ufemia. Thank you, Doctor Tarisi. I hope you can hear me. It's pouring with rain out here. It's unbelievable. I think we're going, I don't know whether it's a storm or what, but it's really heavy. But thank you. You're giving me the thumbs up sign that you can hear me. I just would like to share that, you know, apart from the studies that you do, you do so much work in your own classroom and even around the community. If you can turn that into a research, how can you do that right now? Just in brief, you use these people that have just graduated and those who have already graduated. There are other people. You've got Doctor Latiko there. You've got Luisa Salote there. You've got these other people, Pravina and all, all these people that, and Sangita and them who can help in turning what you have done, those little ones, is into little research. I know now you are all ready to write research. At least start off with something small. And because from those research, you can turn it into publications, right? You can have this, what's this? But if you do not write as well, you do publish some books or journals or articles, then it's really no use moving up, eh? You have to do that. That's part of your higher learning or studies. We have, FICTA has just opened every fortnight in the Fiji Sun. We have a column there. It's called Tubutubu. And it should come out every second Saturday, or Kera, or Mata Pita, you know, in the Hindustani language. This is addressing the needs and interests of the parents or the carers or the matebita in the communities. So we want to reach out to the parents, to the families. There is a big need. We need to do a lot of work still with our families. You know, there's lots of growing challenges now. We're into COVID-19. How do we do? How do we organize our study schedule now with our children and so forth? And also, it's very important for us to organize and attend the summits or mini conference, which is right now virtual. We need to do that. And we need to mentor each other. You people that have graduated, please do mentor the ones that are there with you, right? That need support. We need. Ke rawa ni unmute tale mada mai noqu marama. Okay. Sorry, all right, sorry. Naka. Carry on. And yeah, thank you. And I'd like you to know that, you know, FICTA plays an important step in at all levels. Eh? Remember, right now you have two sets of ministries looking after early childhood care and education. 0 to 4, you Ministry of Women, right? The 5-year-olds is the Ministry of Education. So you need to be aware of that. And you need to open up your eyes and ears as to what's going here. There's so much there on Google. You only have to Google what's going on and what's going on around you. And that should put you in. Otherwise, you'll be, you know, we would like to give updated and relevant information, not only to the teachers, to the families and the parents and the carers that are out there. Thank you so much, Dr. Teresi, for this wonderful time. Thank you for having us. And thank you to the Mere, Sofina, and the team that was here for session one. So, wow, vinaka, vinaka vakalevu, Madam Ufemia Camaitoga. We just enjoyed your, you know, your leadership and your words of advice. Maybe I can keep you on if that's okay, for the second session, if it's okay for you to maybe introduce them to us. We've got them joining in. So we've got Ashwin, we've got Liti, Beretta, and Ranandi. Vinaka, madam. Okay. Thank you very much, Dr. Teresi. I will now move to our second group. Thank you for this time. You know, we just thank the Lord that we're able to be given this huge time to be able to talk about early childhood care. So I can see Beretta is waiting out there. Beretta can, you know, they can talk about themselves as they come on. Beretta Waqamailau and Ranandi Tikoca from Tailevu and Litiana Vuki. And who else is there? Ashwin. One, two, three. Ashwin. Ashwin? Can you hear us, Ashwin? Okay, and over to you, Ashwin. Yes, another student. Yes. All right. Thank you, Dr. Teresi. I'll hand them over to you graciously, to you. Vinaka, vinaka vakalevu. Thank you so much. Okay, so vinaka vakalevu. For those of you who are watching, just like to take this time to welcome a new set of teachers. So for the early childhood care education teachers who are here today, because there was a few of them, we decided to divide them into two. So we've got the first group and now we've got the second group. But the first group, they are still listening in, but to give the chance for the second group to join us. So even though it's raining cats and dogs in Fiji, they still managed to be here with us. So we've got Beretta Waqamailau, Ashwin, Liti, and Ranandi, who are here. So I think Ashwin is having trouble in the connection with the Wi-Fi. So maybe we'll start with Ranandi. Ni bula vinaka Ranandi. Rawa ni vakabula mada ga mai. Sa ni bula vinaka, ma'am. Ni bula vinaka, ma'am. Ni bula. Isa, ni bulabula vinaka. Ia, bulabula vinaka tiko, ma'am. Isa. Io. Sainitiki Ranadi. Au marama ni Tailevu, na itutu na Malata mai Tailevu. Sa totoka vakaoti. O ni sema sara tiko mai vei nikua, naita? Okay. Kila via malumu vakalailai na nona internet o marama naita. Second group qo, keitou tiko i na koronivuli USP. Sega mai. Oi. Okay. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai, vinaka vakalevu. Au kila ni na vinaka tiko na nomuni internet, ke rawa ni vakabula mada ga mai vei ira na sarasara. Naka, ni bula vinaka, kemuni na noqu itokani. Na vakarorogo tiko mai ena porokaramu qo ena yakavi vinaka nikua. Totoka tu na draki, dina ni tau tiko na uca, ia e draki vakalomalagi, dodonu meda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Baleta qo na draki e solia ga na Kalou vei keda. Vakabibi kei na porokaramu qo, keitou kalougata vakalevu, we are so blessed. Me keitou bau mai vosa tu, me keitou vakamacalataka na veika vinakati tiko ena loma ni porokaramu qo. Tou vakabauta ni veika kece keitou na vakamacalataka na siga nikua ena vakavure vakasama sara vei ira kece na vakarorogo tiko mai ena porokaramu qo ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Ranadi, na nomu vakasema mai nikua. Ke rawa mada ga ni o vakamacalataka ga vakalekaleka vei keimami na cava e a vakauqeti kemuni ena imatai ni gauna mo ni gole ena tabana qo ni mataniciva se na early childhood care education. Vinaka, ma'am. Dua sara, it was a very long journey. E dua na ilakolako e vakaciriloloma, qai sa balavu sara ga mai, sa mai yacova sara qo na ika-27 ni yabaki au mai veiqaravi tiko kina ena sova ni vuli. Na imatai ni gauna au a tekivu kina, o yau se qai resign ga mai va na cakacaka vakaveiqaravi va na otela. Au mai tu ga i vale, era sa kerei sara i vale, eratou sa lako ena tabana ni, o ratou na liuliu ni koronivuli mai na noqu koro i Naitutu, ratou lai kerei au mo lai qasenivuli, mo vakavulici ira na gone lalai qo. Na imatai ni vosa qai tukuna vei iratou, isa, au sa sega ni rawa sara ga ni vakavulici ira na gone lalai qo. Au sega ni kila na cava meu vakavulica vei ira. E dina ni noqu vakanananu tu meu qasenivuli, ia vei ira na gone lalai sa sega ni rawa sara ga vei au, au sa sega ni kila sara ga cava meu cakava vei ira. Oti ya, naita, sa mani ratou kaya vei au, o iko sa pasi tu qori nomu fomu ono. Au qai tukuna vaqo, veitalia sara keu pasi vua na noqu fomu ono, ia e sega ga ni tiko vei au na kena vakasama meu vakavulici ira kina na gone lalai qo. E dua na vosa qai toca vei au na tamaqu. Na gauna sara ga qo, kevaka iko na lako mo lai vakavulici ira na isolisoli qo, o saumi se sega, dua na gauna iko na lai tiko sara kina na dua na vanua sara i cake. Baleta iko na vakasolia na nomu gauna vei ira na isolisoli qo. Au a diva me a tiko na gauna qo, me a bula tiko na gauna qo na tamaqu, me raica na vanua au sa mai yaco kina. Noqu tekivu mai ena vei ira na gone lalai qo, au sega mada ga ni vulica dua na ka, sa qai mai soli vei au rua na macawa meu lai vuli kina vei Mrs Biucava, ke vakarorogo tiko beka mai o koya, dua na gone lekaleka qo. E rua na macawa au lai vuli kina, au sa qai vulica mai kina e levu na ka meu rawa ni vakavulici ira kina na isolisoli ena yabaki 3 ki na 5. E mai na yabaki 3 ki na 5. Na gauna au sa tekivu kina, na noqu koro e lako sivi tu ga na 40. O yau meu qaravi ira kece tu. Ia sa dua ga na ka e qai solia vei au na Kalou, meu dau yalovinaka tiko na passion, e? Na passion ni cakacaka, meu yalovinaka tiko, meu rawa ni qaravi ira vinaka na isolisoli, ira na noqu kawa ena siga ni mataka. Me yacova mai na gauna qo, vuniwai. Kevaka mo raica lesu na ilakolako ya, ia sa veikacivi dina ga na Kalou vua na noqu veiqaravi ena vatavata ni vuli qo, na sova ni vuli. Ena vuna, Au via vakavinavinakataki na Kalou na mataka vinaka nikua. Ke me a bula tiko na tamaqu, me vakavinavinakataki koya ni sa mai tiko sara qo va na USP Educare Center. Me mai tomana kina na veivakavulici mai vei ira tiko ga na isolisoli ena yabaki lima. Na noqu vuli, vuniwai, au sega sara ni rawa yacova tiko na vakatagede ni vuli ko vinakata tiko na tabana ni vuli. O yau se cakava tiko ga qo na noqu, se tiko ga vei au na certificate mai Lautoka. Me vaka ni noqu qasenivuli kina o Mrs Ufemia Camaitoga vata kei Mrs Biu Cava. Ia levu sara na ka keitou a vulica mai kina loma ga ni dua na yabaki. Ia na levu ga ni workshop kei na professional development ko sa vakatawana tiko qo na vakasama me baleta me ra vakavulici vinaka kina na solisoli ena ilakolako qo. Qo sa ka 27 ni yabaki mo veivakavulici kina mai vei ira na sova ni vuli na kawa kei Viti. Vinaka vakalevu vuniwai. Ei, sa totoka, totoka, muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara marama naita na nomu veiwasei totoka vei keimami nikua, e? Na nomu wasea sara ga mai na nona veivakauqeti na turaga tamamuni. Da qai raica o ira na noda itubutubu, dua na ka na nodra rai yawa, e? O keda na noda qaciqacia beka ga, e, da nanuma tu, o yau sa levu na ka au kila. Ia raici turaga tamamuni, o koya rai sara vakayawa. Kua ni kauaitaka mada na kemu isau. Ena qai yaco ga mai na kena gauna. Se vakacava naita? Io, donu vinaka. Sa totoka vakaoti. E, qo na gauna qo, sa sinai tu na nomu bausi, na nomu noke, na nomu kato, ena sa qai moli. Se vakacava? Io, naita. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu naita na veivakauqeti. Vakabula sara tiko na itutu mai Namara mai Tailevu. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani mai na itutu mai Namara. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani na vakabula ena yakavi vinaka nikua. Da marautaka ni tiko vata kei keda e dua na noda marama qasenivuli, marama dau cakacaka ena tabana ni mataniciva se sova ni vuli vei ira na luveda ena nodra qaravi tiko ni se bera ni ra gole yani me ra laki vuli ena primary school. Vinaka vakalevu sara marama naita. Naka. Vinaka vakalevu naita. Qo mai na itutu, me tou sa na gole sara mada ni Kadavu, vei Bereta Waqa mai Lau, bula vinaka Madam Bereta, ke o vakabula mada ga mai vei ira na vakarorogo. Oti qo tou gole sara yani vei Ashwin, oti mai vei Ashwin tou gole sara vei Liti. Naka Bereta. Naka, ni sa bula vinaka na lewe ni vanua, na itokani ni sarasara tiko mai, ni vakarorogo tiko mai ena program vinaka oqo. Au ga na yacaqu o Bereta Leqeti Waqa mai Lau, au marama ni Wailevu, Lavitaki, Kadavu. Au vasu i Lomati, Nabukelevu, Kadavu. Kau vakawati tale ga i Tiliva, Nakasaleka, Kadavu. So yes, it's Kadavu all the way. Au a vuli mai na sova ni vuli, na matai ni sova ni vuli au vakasamataka niu a vuli mai kina, sa i koya na PRB Hall, mai na itikotiko o Raiwaqa. Ke volekata toka na valeniwai, e? O sa valenibula tiko i Raiwaqa. Oti au sa qai lai vuli ena Raiwaqa Methodist Primary School, koya sa John Wesley Primary School tiko na gauna oqo. Adi au sa rai na Dudley Intermediate School, gole sara na Dudley High School, ka lai vakaotia na noqu secondary school ina Delana Methodist High School i Levuka. Na noqu biu vuli, au a lai, au a mani ni se keitou se gone ga vakaveitacini, sa mai leqa na neitou tubutubu turaga marama, sa mani nanumi meu sa lai vuli cakacaka as a volunteer in the Department of Road Transport. Mani tiko kina me yacova niu appointed as a temporary relieving clerical officer for a few years. Tekivutaki kea na noqu career ni cakacaka. Me yacova na gauna sa dewa kina na Department of Road Transport to the Land Transport Authority ena gauna oqo. Mani cakacaka tiko i kea, sa mani mai vakawati, sa tiko sara, basika na solisoli. Na noqu itini, Timaima. Mani sa lai kindergarten na Nabua Primary School, Nabua Kindergarten Primary School, qasenivuli liu tiko kina o Master Semi Vela. Au dau tomani koya voli na nona dau kau tiko na lai vuli. Lai dua na siga sa tarogi au na qasenivuli qo, iko sega ni via cakava na program ni qasenivuli ni kidi? Au sa qai tukuna, au sega ni rawa. Au sega ni noqu tuvatuva noqu gonevuli meu na qasenivuli niu na qase cake mai. Baleta ga ni o tinaqu a cakacaka na valenivolavola ni Niusiladi, au a nanuma meu lai cakacaka tale ga kina na New Zealand Embassy. Ia mani duatani na noqu tuvatuva, duatani na tuvatuva ni Kalou. Sa mani veivakauqeti na qasenivuli qo, sa qai mani mai qarava na program ni certificate ni early childhood education ena ceva ni Pasifika qo, na University of South Pacific, i Statham ena 2013. Au mai qarava kina na kena vuli, sa bera na tauri vola, sa soli mai noqu ilesilesi meu sa lesi sara yani i Bulia Village Kindergarten i Kadavu. Me vaka ga niu a susu tu ga i Suva, ka ni marau vei au ni soli na ilesilesi meu gole yanuyanu, meu rawa ni kauti iratou tale ga noqu vuvale, ratou noqu gone me ra bau lai bulataka na bula ni tu mai yanuyanu. Me vaka ni au a sega soti tale ga ni lako curuma, e ka ni bolebole vei au meu na introduce taka vei iratou na luvequ, me ra na kila na cava na dredre ni bula tu mai yanuyanu, me yacova ni ra na qai dewa lesu tale mai na vanua ni cakacaka o Suva. Me yaco tiko ya na noqu mai veitauri tiko ena sovo ni vuli, rua veimama na yabaki mai Bulia, sa mani nanumi meu sa ratou mani veitaratara na valenivolavola ni vuli, meu sa gole sobu ina Tumua. Meu dua na koronivuli, e sa qai tara oti na kena koronivuli. Sa tauyavu tiko mai vavanua. Ia sa qai tara oti na kena koronivuli, na kena vale ni qasenivuli me lai develop taki. Sa mani lako sobu, sa mani lesi mai Bulia ki na Tumua me va ki na veimama na yabaki. Me yacova noqu qai kere lesi mai meu gole tale mai Suva, me vaka ni sa lako tiko na yabaki, me mai tomani tale na vuli. Me vuli, me tomani tale noqu vuli, me bau rawata toka e dua na ivakatagedegede ni vuli, degree level. Kau sa mai apply tale kina qo ena USP ena loma ni yabaki qo. Au mani kerea meu lesi mai John Wesley Kindergarten, me vaka ga ni ya na noqu primary school. I thought that I can give something back to my school community, and I'm really happy to be there. And sa marautaka na noqu veimaliwai tiko kei na noqu qasenivuli me vaka ni au a vakavulici tiko ga mai na standalone centers. Na yabaki sa oti sa qai matai ni koronivuli me mai veitauri tiko ko na center attached to primary. Levu na ka au vulica, sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na marama qasenivuli liu kei ratou na noqu itokani vakacakacaka, na nodratou dau veitokoni tiko ena qaravi ni itavi ni sovo ni vuli e John Wesley. Ia mai na noqu ivola vakaqasenivuli, au a dua tale ga vei ira na first recipient of the NEC program with Ministry of Labour back in 2010. Au a rawata kina ivola ni administration and front office, as well as customer service and life skills. Ia sa koya toka na itukutuku me baleta na noqu vuli ka vata kei na vica toka na noqu vanua au a veiqaravi voli mai kina, vica toka na valenivolavola tale ga ni matanitu, na Ministry of Health, na Land Transport, vaka tale ga kina na Ministry of Finance, vata kei na Government Supplies. Me yacova mai qoka, na yabaki qo sa qo sa ikaciwa tiko ni yabaki ni noqu veiqaravi ena loma ni sovo ni vuli e Viti. Au vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fiji Early Childhood Teachers Association oqo ni solia vei au e dua na gauna, e introduce taka vakalevu vei au na kila ka meu kila me baleta na nodra qaravi, ra susugi tiko na gonevuli, ra vakavulici tiko na loma ni vei centers me ganita na nodra yabaki ni bula. So na programs like conference, na professional development, vaka ni a vakaraitaka tiko na itara Nadi, na PDs. E dina ni yawa tu na vanua keimami veiqaravi tu kina. Ia so na mataqali vuli vaqo e vatorocaketaka toka tiko na neimami kila ka me baleta nodra qaravi na lalai. So vei keimami, keimami lako curuma mai na dredre ena vuku ni saumi ni curucuru beka na kena tosei na vuli. Ia sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nona tuvatuva e biuta tiko mai me tosei, ia, and I'm grateful that age is not a barrier to go back to the university to continue the studies. Vica na marama dou sarava toka na loma ni platform qo, na nodra veiwasei bolebole vinaka. Bolebole vinaka vei keda, me tosei tiko ga kina na noda vuli, kei na kila ka. Io, vakavinavinaka ni mai vakaitavi tiko ena loma ni sovo ni vuli me ra qaravi kina o ira na lalai. O yau na noqu veimaliwai vata kei ira na lalai, se tekivu sara ga mai noqu se qai tubu cake mai vagone yalewa. Au dau taleitaki ira ga na gone. Dau makutu na meimei vei ira na vugoqu. O yau le dua ga na yalewa, rau le rua ga na ganequ. Ira na luveni tavalequ, ira na luvedra na vugoqu, au dau makutu na meimei vei ira. Me yacova sara dua na yabaki ya, au qai mai child minder vei rua na veiwatini keivalagi, vei rau na Chief Education Officer ni UNICEF, o Miss Emmanuel Andrew. Au mai child minder kina i kea, a qai mai vakarabailevutaka na noqu kila ka kei na noqu passion, e? Ni qaravi ira na lalai. Io, au a nanuma tu na noqu tubu cake tiko mai, kevaka meu qasenivuli, ia meu qasenivuli ga ni secondary school. Baleta ni keda kece eda lako curuma mai na vuli, eda kila na noda dau vamosi ulu vei ira na noda qasenivuli. Io, au a sega ni kila niu qai mai tuberi ira sara ga o ira na lalai, ira na solisoli ni Kalou. Sawa, totoka. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara qasenivuli Bereta na nomu vosa ni veivakauqeti. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa cavuta sara ga koya na kena vakadavu, age is not a barrier. E? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti, na yalo e tiko vei keda na tabana ni vuli, na yabaki cava ga o tiko kina, da sasaga. Da sasaga, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara qasenivuli Bereta. Cava beka, qasenivuli, nomu vosa ga ni vakadre vei ira na marama era vakarorogo tiko mai. Baleta qo ni nodatou vula tiko na marama, se na Women's History Month, se International Women's Day, da marautaka kina tiko ena vula i kelikeli. Me baleta na vuli kei na sasaga. Dua tale mada nomu vosa ni veivakauqeti ena ulutaga cei. Vinaka. Vinaka, au na sa na cavuta beka ga na vosa vaka-Wailevu beka. Where there is a will, there is a way. Vei keda na marama, I'm one who believes in equality. We can also reach that level. Ia na vakatau tiko vei keda sara ga vakataki keda na noda sasaga, whether we really have that will to pursue, vata kei na o ira na noda lewe ni vuvale. Au vakavinavinaka tu vei iratou na noqu veitamani, ni ratou dau tu volekati au na noqu qarava tiko na itavi oqo. Dina ni ra dau kaya beka ni keimami sega ni sau vinaka. But I'm always grateful. Grateful to my family, vua na turaga na watiqu, o Sulesi Waqamilau, ka talaki kina kei ratou na gone, na nodratou dau sala vata tu kei au na vanua au gole kina. So na gauna au vakayagataki ratou me keitou dau lai vakaitavi, vakaitavi o ratou na noqu gone. O rau na luvequ tagane. Na noqu a vuli na university, au a mani vakaraitaka vei na noqu lecturer, Miss Salote Rotogalevu, ni rau na luvequ yalewa, rau gone, they're quite bright, e? But na luvequ tagane, qai encourage taka tale ga mo taura tiko na program qo, mo rawa ni vukei koya na nona develop taka na nona kila ka. Me vaka na nona wili vola berabera beka. Ia au qai mai raica ni ira na gone era duidui ga. They learn in their own time. Au mani vakavinavinaka ni mai vakadinadinataka na itukutuku ya. So I want to encourage other women out there in the individual homes, if you are thinking of pursuing such a career, passion, please don't stop there. Carry on. If it's from the heart, you will get it. Au via taura tale ga na vinaka qo meu vakavinavinakataki Miss Ufemia Camaitoga ena nona dau raici keimami tiko yani. O na qasenivuli vakabibi, o yau na tekivu noqu veiqaravi vaqasenivuli, au tekivu ga mai yanuyanu. Au qai kidacala dua na siga au sa kacivi meu gole mai, meu mai lositaka na noqu visa vata kei iratou e vica noqu itokani, keitou a gole i Niusiladi na 2019 me on an exchange program. Au vakavinavinakataka kina, au a sini kila ni na dua na gauna au na lai butuka na dua na yasai ni vuravura. Au a kila tu ga ni na veiqaravi voli tu ga i Viti. Kevaka rau na ganequ rau tu levu na gauna rau veiqaravi voli mai valagi. Ia au vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi qo e kauti au tale kina e dua tale na vanua e sa i vuravura na cakacaka oqo. Mani vakavinavinaka kina vei iratou na ivakalesilesi ni Fiji Early Childhood Teachers Association, vata kei ira na neimami itokani era dau veivakabauti tu na neimami na veiqaravi me baleta na, baleti ira na lala. Na noda veiqaravi me kua ni yalokoso. Se tiko na icegu ni bula, se tiko na sasaga meda qarava, meda cakava. Sini dua na kena dredre, na Kalou ga ena qai sauma na ka vinaka kece. Ena dredre cava da lako curuma, na Kalou ga ena qai sauma, ena kauti keda wavoki na vanua e keda se sega vakadua ni tadra ni da na butuka. Au mani vakavinavinaka tiko kina na program qo. Vakavinavinaka, au sa vakamuria makawa tiko mai nomuni program vuniwai. Au sega ni tadra tale ga niu na mai dua na gauna meu mai wasea se vakaitavi. Ia na gagadre vata kei na passion baleti ira na lalai, vaka kina na kena develop taki tiko na nodra centers ira na neimami gonevuli. Au dau taleitaka meu dau vakaitavi tiko kina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Bereta, talei vakalevu na nomu mai veiwasei, na nomu tu ga mai yanuyanu, veiqaravi tu ga mai Kadavu, sa vuka sara na waqavuka. Mai Kadavu lailai kei Kadavu levu. Vinaka vakalevu sara qasenivuli Bereta na nomu veiwasei, na oti na veitalanoa oqo na qai lesu tale mai na ulutaga me baleta na Fiji Book Drive, e? Au na via qai tarogi kemudou na qasenivuli, vakauasivi qasenivuli Bereta, na ulutaga me baleta na Fiji Book Drive, na vuku ni veitokoni vei ira na luveda na wilivola, e? Qo dua na ka bibi, dua na ulutaga eda veivakauqeti kina ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu qasenivuli Bereta, au na qai lesu tale yani ena dua tale na taro, mo na qai tarogi iko kina ni bera ni cava na nodatou veitalanoa, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, ni bula, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti, levu tiko mai qo na vakavinavinaka vei kemudou na marama qasenivuli, ena nomudou mai veiwasei tu vei keda ena siga vinaka nikua, rogorogo vinaka, momona tale ga. Vinaka vakalevu, tiko tou na gole sara mada vei Ashwin, Ashwin, bula vinaka. I hope you can hear me. Okay, so, oh, bula Ashwin. Bula, ma'am. Yes, bula vinaka. You look beautiful today. Would you like to greet your friends and family who are watching today, Ashwin? Yes, sure, madam. I'm Ashwin Prasad, originally from Labasa, island of Vanua Levu. And I have two brothers younger than me. One is in New Zealand, one is in Australia. And I have two kids, one boy and one girl. My daughter is married and I'm a grandmother. I received my primary education in Labasa, one of the school, Naleba Primary School, and my secondary education in Naleba College. I was married, and after my birth, my son went to kindergarten, and I attended there as a voluntary worker. I worked there for 3 months, and the school, the management team, they employed me there. And I started my education, like my teaching career from like that. And that was in 1999, and I enrolled myself for USP. After that, I applied for LTC, and I was in LTC in the year 2002. When I went there, I met Mrs. Damaitoqa. So after 1 year, of course, there, I went back to Labasa, and then my whole family, we moved to Suva. We are residing in Nausori. And my first teaching experience in Suva, like Nausori, was Saraswati Dilkusha. And then meeting new friends, new people, I joined the branch members. I met Ranandi there. It was like, it was and it is a challenging moment for me in my teaching. And a great loss was me when I lost my husband in 2013. Like, I was thinking how I will move my family forward, but lucky God sent somebody into my life, and I settled with one man. He's working for Ministry of Waterways. He insisted me, he instigated me to go and join FNU rather than just stop continuing education, go and join FNU. And I told him I can't because I haven't been to FNU. How can I go there? It's something new for me coming from Labasa and going to FNU. Eh? And then he told me, don't worry, I will take you. And he took me, madam, he enrolled me there. And then he even paid my school fees. And due to his blessing, his help, I have completed my bachelor's degree in early childhood education this year. Oh. And that was my education part. And working with the young children, it's very challenging. It gives me a great satisfaction, a reward to myself when I work with them. And like, it gives me the opportunity to make a difference in them when I work with young children. And since the listeners, the young listeners who are listening this program today, I would like to say that we need to have a positive, inspiring impact on our children. We need to have patience. And teaching and learning is always fun with the small ones. So we have to make the environment fun environment. We have to encourage that fun in the environment. And my future plan, since I will be retiring very soon, only 7 years left, I'm trying to move abroad. If I doesn't get that, then I'm wishing to have my own center. Wow, that is beautiful. Thank you so much, Ashwin. Wow, I just love the spirit and the zeal that you have, you know, for encouraging everybody to be positive, to be patient, and to include fun, eh? Fun in your line of work and, you know, teaching, but also the children who are learning from you. That is so beautiful. And I also love the fact that you wanted to have your center. How long have you had that vision, Ashwin? Like, when I started doing my degree, I had that passion in me that if I don't get a place in overseas to teach the young ones there, because I got only two brothers, both are in overseas. I'm also looking forward to go there. So that if I don't get a place there, I will open my center. That's what my inspiration is. And at the moment, madam, I'm teaching in one of the Arya Samaja schools in Nausori. And after, like, completing my degree, I was, like, inspired. I was, like, the head teacher, he instigated me to go and teach year 3. So in the absence of the year 3 teacher, I'm teaching year 3 in my center. From morning till afternoon. Wow, vinaka vakalevu. Yes, that is so nice, you know, to see, to hear, like you said, you only have 7 years left to retire, but nothing is stopping you, eh, Ashwin? Yes, yes, madam. Wow, that is just so inspiring, you know. So women, we can do anything. So what would you like to say to women who are watching our talanoa today? Some women maybe who are deciding maybe to study or they're not sure. Those maybe who may have left their job or lost their job during COVID. What would you like to say to them? Like, ladies who are mothers, especially mothers, if they have lost their job, if they want to join to ECE, they need to have patience too. Even the young ones that will be joining, they need to have patience. Never mind, they have done Form 7, they have gained high marks, but need to have patience with children, because children will be coming from all set of environment, eh? We need to have patience. Sa, wow, vinaka vakalevu, Ashwin. I really love the fact that you volunteered at, you know, in Labasa. What encouraged you to volunteer, Ashwin? Like, I was married to another village, and the village where I was brought up, my child was with my parents. And he started his kindergarten in the school that I got my primary education. So my mother was one of the members of the PTI. And then the teacher over there, she asked the parents there, any volunteer to come and help, because I think she wanted to migrate. And then my mother, she instigated me to, why not you come and help? So I worked there for 3 months without pay. 3 months I worked, and then the teacher and management employed me. I was blessed, like I gave birth to the son and I was blessed. I started my job. Yes, congratulations, Ashwin. You are an inspiration to many other women out there. So don't be shy to go and volunteer if you want. Look at Ashwin. She worked for 3 months without pay, and look what happened. Yeah, the door opened, and she grabbed them with both hands, and off she went. And now you're making that impact in the world. Wow. Vinaka, vinaka vakalevu, Ashwin. And I really want to say thank you to your husband, you know, who took you to FNU. You were very scared. You didn't know what's going on in FNU. What would you like to say to him? Thank you, madam. FNU, when I went there, it was challenging. I started with higher education. The lecturers over there, they really inspired us to move further our education. Wow. And like, we were scared after doing higher education, we stepped back. I don't know how long it will take, whether our pay will rise or not, how will we complete our degree. But our lecturer, Madam Jatan, she always gave us advice, never step back, never step back. Every time she will tell us, will not find hard how you will complete your education, how you will complete your degree. And that was very true. We did it all in fun. We had a group of children in Samabula and everything was in fun. We completed our degree. I thank her and the other two lecturers, and not forgetting Mrs. Dameitoqa. Sa vinaka, vinaka vakalevu, Ashwin, for your inspirational words to encourage everyone. Don't be scared of FNU or don't be scared of USP. They may sound, you know, really grand and kind of like very foreign, but look at you. You know, you're able to go there from Naleba College in Labasa, and you have got your degree now in early childhood education. Vinaka vakalevu, Ashwin, for sharing your story with us. Vinaka vakalevu. Yes, vinaka, Ashwin, for sharing those beautiful words with us, how empowered we all are with our teachers who are here with us. And last but not least, we're gonna go to Liti. And Liti is here with us. Bula vinaka, Liti. Ni bula vinaka, marama vuniwai. Yes, vakabula mada mai vei ira na vakarorogo tiko yani qo, Liti. Ni bula vinaka na noqu itokani ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakabula vei kemuni kece sara e Viti, vaka tale ga kina vei kemuni ena veiyasai vuravura o ni vakarorogo tale tiko ga mai ena biau livaliva. Da veivotai tiko yani kina na yakavi nikua. Sa vinaka. Ni sema sara tiko mai vei na siga nikua, Liti? Keitou na matailawalawa qo, keitou sema tiko yani USP Educare. Ia, o yau mani gole mai tuba baleta me bau kati vinaka mai kina na network, e. Sa vinaka. Rawa beka ni o ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka. O yau qo cavutu mai Kanacea, Vunataveuni. Au vasu tiko e Nailaba, Tailevu. Au susu tale ga kina, au veiqaravi tiko ga na sova ni vuli mai Naila. Au a vuli ena sova ni vuli YWCA. Ni bera niu qai lai tomana yani na noqu vuli ena primary school i Dravo District. Ia, au sa mani gole sara e Delainavesi mai na fomu tolu kina, au qai lai kece sara fomu vitu ni Mono i Nausori. Tekivu ga na veiqaravi baleta na sova ni vuli na yabaki 1999, gole yani kina dua na neitou, dua na marama kilai levu ena buturara ni vuli, vaka tale ga kina na veikoronivuli, na principal tu o Mrs Ravesi Johnston, koya na marama ni Naila, noqu nei tale ga. Koya qai lai vakauti keimami na gone yalewa, e. Koya gadreva me veiqaravi vei ira na sova ni vuli. Me vola mai na nona vola kerekere, Me bale vola kerekere me nona vinakata me veiqaravi ena sovo ni vuli. Keirau mani le rua na gone yalewa, keirau mani volavola tu, mani keirau tauri ruarua, caka na kena interview, vica toka na marama ra veiitavitaki tiko kina, ra kilai levu ratou Mrs Fuci Kididromo, dua tale na marama dau qasenivuli tiko ina Nasinu Gospel. Ratou sa interviewtaki keirau na marama qo. Sa qai keirau tauri ruarua. Ia na neirau tauri tu qo, e warai sara ga ni vaka na kila ka me vaka na tauri ira na gone, e tu vei keirau. Keirau sa qai kau me keirau lai vuli tu ena vica na koronivuli i Suva. Keirau lai vuli tale ga i university baleta na course ni early childhood ena yabaki 19, na 2000. Mani tauyavu sara ga na neitou koronivuli mai noqu koronivasu na yabaki 2000. Keirau mai rua tiko na veiqaravi tiko i kea, qai oti na vuli keirau mai vuli tale tiko i na neirau extension courses. Keirau vakasara. Sa qai yabaki 2003, a gole dua vei koya na noqu ikarua ni qasenivuli o Sora, kila tiko vei ni na cakau. Ni gole Lautoka me lai vuli kina. Qai mani mai tauvimate na noqu ikani qo, e tauvi koya na mate ni sucu. Mani qai mai leqa tale ga kina o koya na 2004. Qai 2004 ya, au sa qai gole tale o yau i Lautoka, meu lai tomana tale na vuli i Lautoka. Lesu mai, mai veiqaravi tale tiko e Naila. Oti na mai Lautoka ya, mai vica na koro sotava mai cakava USP. Gole tale ga ina APTC, na ka ni ka kece baleta ira na nodra tuberi na gone, Children's Services. So, sa mani qai tale FNU mai vica na noqu units kina. Ia na gauna qo, keitou vakavinavinaka vakalevu na me vaka tukuna o qasenivuli. Dina ni se keitou warai ni taura sara beka na degree, se warai sara ni keitou taura na neitou, ko degree, keitou degree holders. We are so fortunate. Ni levu na workshops e caka, levu na professional development, short course, e upgrade taka tiko na neitou kila ka tuberi kina na gone. Keitou vakavinavinaka tale ga na neitou soqosoqo ni qasenivuli e Viti, na Fiji Early Child Teachers Association, na nodratou vakauti keitou. O keitou lai gole vata kei Qase Vera tai Niusiladi na 2019. O yau, o Ranadi, Bereta, dua na marama qasenivuli sara tiko mai Lau, vaka tale ga kina tale ga na marama qasenivuli tiko mai Mokani, o Aileen. Tou gole i Niusiladi, me keitou lai vulica mai na tuberi na gone, me keitou lai experience taka na nodra, na veika e yaco tiko na nodra draki ni bula ni tuberi na gone mai Niusiladi. Keitou qai raica kina na kena duidui, very advanced o ira mai vei kedatou i Viti. Io, kedatou i ke levu na gauna e dre toka na, e lai toka na veika e soli baleta na kedra isau na qasenivuli. Ia na gauna keitou a tekivu kina, na tekivu kina na noqu qasenivuli, levu na gauna keimami se saumi tu ga kina vei ira na komiti. Levu na gauna keimami sega tu ni saumi, vei vakavuna ni sega tu ni saumi, so na gauna term leave ni sega tu ni saumi. Ia, na noda passion ga ni veiqaravi ira na gone. Sa ga ya ko sa keda tiko. Vakavinavinaka vakalevu ni levu na gauna keda sotava na veivakalougatataki. Baleta ni nomu sa nomu dina na nomu tuberi ira na gone qo. Na Kalou na vakalougatataki keda kece tiko. Mai na gauna keimami vakavinavinaka ni sa yaco dua na gauna keimami sa saumi vaka term leave. Term leave keimami saumi tiko, vaka oti dua term qai taura tu na kena isau. Sa qai mai na gauna sa qai lai sau, sa qai lai sau me saumi macawa rua. Oti na veisaumi macawa rua, sa qai keimami vakavinavinaka vua na matanitu cici tiko qo ni qai bau recognize taki tu na qasenivuli ni muri vuli, ko keimami sa saumi tiko ga kina qo na veimacawa rua. Ia, vakalekaleka ga ya baleta na noqu vuli, vei na noqu qaravi ena sovo ni vuli. Au sega vakadua ni na regret taka na decision au taura qo ni tauri vei ira na sovo ni vuli. Baleta na e ka taleitaki na nomu raica ni curu mai e dua na gone koronivuli, e sega sara tu ga ni kila mai e dua na ka, oti ya na nomu impress gone ya. At the end of the year, o qai raica how successful child is. E kauta mai na marama na nomu bula, like, iko kila ni sa toso na nomu veiqaravi ira na gone. Sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Liti, veivakauqeti dina, e? Au taleitaka na nomu tukuna mai ya, e? Ni levu na gauna o ni sega tu ni saumi, e? Ia, e soli tu ga na yalo ni nomu veiqaravi. Na cava mada e dau vakauqeti kemuni Liti mo kakua ni yalolailai, mo cakacaka tiko ga, mo solia na nomu dina? Na nomu raica tiko na gone taura tiko, kevaka 20 na gone tiko, se 15 na gone taura tiko. Kevaka ko saumi me baleti iratou, se o sega ni saumi me baleti iratou, na nomu solia tiko na nomu dina, mo moica tiko na gone ya, mold-taki koya tiko to be a, at the end of the year, me vinaka. Veitalia kevaka iko sega ni saumi, se iko saumi, iko saga tiko, iko ka mo input-taka tiko na gone ya, me rawa ni yacova sara kina o koya na vanua dodonu me yacova. That's what motivates you to go forward. E, vei au mada, au sega ni kila vei keda, io, au mada na noqu rai ya, veitalia ke au saumi, se au sega ni saumi, qarava tiko ga na yalodina na noqu cakacaka, o iko na raica na gone ya, o koya na rawata sara ga ko vinaka na veika e gadrevi, e rawata o koya na nona vuli na muri. Sa totoka vakaoti, vinaka vakalevu. Naita, au kila ni levu era vakarorogo tiko mai qo, era sema sara tiko mai na ila. Au kila ni ra vakila na mawe ni ligamuni Naita, ena nomu veiqaravi, nomu koro ni vasu. Dua mada nomu vakabula vei ira, kei ira na itubutubu ena nodra veitokoni ena nomuni cakacaka vaqasenivuli Liti, vei ira na veiwekani mai na ila. Vinaka. Au sa qasenivuli tiko ga kina na gauna qo Naita. Ia au vakavinavinaka ni ra vakarorogo tiko mai na, kemuni beka na wekaqu mai na ila ni tiko valagi, se ni vakarorogo tiko na veiyasai Viti. Au vakavinavinaka vakalevu ni soli dua na gauna mo mai vakaitavi kina na vatavata qo. Au sega ni vakadua ni na gauna mo mai vakaitavi tu vaqo. Ia, au vinaka vakalevu ni soli e dua na gauna mo mai vakaitavi kina, mo mai veiwaseitaka na veika baleta na soqo ni vuli. Io, o yau Naita, era na noqu gone, noqu pioneer, era vuli na ila. So vei ira au sa vakacici ira tale na luvedra. Era sa, by now be 27 years old. Au vakavulici ira tale tiko luvedra. Au beka sa dua na legacy au tu ni sa, I taught my parents and I'm teaching again now. Vakavinavinaka na gauna dau caka na ka me baleta na kena vakatorocaketaki na koronivuli na koro. O ra noqu patients sara ga ra dau veivuke kina, e so ra dau veivuke tu ena itubutubu, era na lewe ni komiti, au vinakata tiko na yalo vinaka e soli tiko me cicivaki tiko kina na koronivuli e na ila. Vinaka. Sa totoka vakaoti, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Liti na yalo ni nomu veiqaravi. Au kila ni ra na marautaka sara vakalevu ira na nomu gone vuli kei ira tale ga na itubutubu, ena liga ni veisusu kei na liga ni veiqaravi o ni qarava tiko. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara Liti. Vinaka. Totoka, totoka oti na noda veiwasei tiko na yakavi vinaka nikua. Rogorogo vinaka dina na nodratou sema tiko mai na noda veiqasenivuli ni sova ni vuli, noda qasenivuli ni early childhood care education. Na yakavi vinaka nikua eratou sureti mai na wekadatou na qasenivuli oqo mera mai vakamacala vei keda ka ra mai wasea na nodra sasaga kei na nodra veituberi ena buturara ni qasenivuli. Vinaka vakalevu. Au na solia tale qo na gauna oqo vei Ufemia Camaitoga, ke tiko beka e so tale na ka na vinakata me wasea. Ni se bera ni curu tale mai, au na via takoso mada vei Bereta Waqamailau, niu kila ni a vakaitavi o koya na Fiji Book Drive. Mrs Bereta, ke rawa mada ga ni o vakamacalataka, tekivu vakacava na nomudrau sema vata kei Fiona Luth mai Melbourne, ena bibi ni wili vola vei ira na gone. Vinaka vuniwai, au na gauna oqo ambassador tale tiko ga ka volunteer ena Fiji Book Drive, e dua na non-profit organization e base tiko mai Melbourne. E kena iliuliu tiko o Fiona Luth, ka kena manidia operation manager tiko i Viti o Lavinia Tamani. Na noqu mai veikilai vata kei rau, se tekivu mai na noqu a tiko voli mai Bulia, na noqu vaqara tiko e so na nodra library books, na sova ni vuli mai Bulia. Sova ni vuli mai Bulia, eda kila ni volekata tiko na hotel o Kokomo, e. Ra dau levu toka na saravanua ra gole yani kina. Na imatai ni yabaki au gole kina, tiko vinaka na nodratou iyaya ni vuli, na learning resources na nodra na gone. Qai dua ga na ka au a qai raica tiko ni e sega soti ni levu na nodra library books. Ko na hardcover picture books for e ganiti ira na sova ni vuli. Mani mai vakatataro tiko, mani sotava dua na noqu itokani, a qasenivuli tiko mai Dravuvalu, Mrs Mereoni Delana, qai vakaraitaka o koya vei au dua na marama ni valagi e veivuke tiko na veikoronivuli e Kadavu. Mani cavuta sara mai o koya na yacana, tukuna o koya, iko rawa ni o message vei koya, vakaraitaka vua na nomu gagadre. Mai na gauna noqu sasaga tiko meu tarai koya, me vaka ni na gauna yabaki ya, na network e se sega soti ni dau kati vinaka. Ni se qai tekivu tale tiko ga me tara tiko na hotel ya. Sa mani donumaka tale na noqu sa lesi sobu mai Natumua. Na noqu qai lako sobu mai Natumua, e se qai taravu sara e dua na classroom. Au vakavinavinaka vua na marama a qasenivuli tiko kina, o Mrs Amy Matea, na nona recommend-taki au vei iratou na komiti meu siro sobu yani meu lai tomana na nona veiqaravi me vaka ni a sa resign. Na mani kauti au sara au lai raica na nona classroom, o keimami na qasenivuli, dua na ka keimami dau taleitaka qo na space. Au qai gole na koronivuli ya, na kena taravou na classroom ya, na kena classroom levu. Au qai raica toka ni e vica toka ga na vola ni wilivola, vica toka na dabedabe lalai, e se lala sara tu ga na. Sa mani lai lesu tale mai na noqu vakasamataka na kena recommend-taki mai vei au na marama ya. Na loma ni macawa tiko ga au yaco yani kina, keitou se bera mada ni toki vei na neitou quarters, keitou a lai tiko voli ga vata kei iratou na vuvale vakamanijia, me vaka na nodratou gagadre na komiti me caka vinaka na vale. Keitou qai toki na vuvale na teachers quarters. Sa mani dua na yakavi au mani message vua na marama oqo, Fiona Luth. Au vakaraitaka sara vua na gagadre e tiko me baleta na koronivuli ya. Au vakavinavinaka ni sa tiko tale ga na biau livaliva me da dau veitaba me rawa ni vakadinadina ni noda kerekere, na noda gadreva dina na veivuke. Sa mani raica o koya, au a solia tale ga na noqu naba ni talevoni, au qai kidacala sa qiri mai. Qiri sara mai o koya vei au i Kadavu. Qai na vosa qai cavuta o koya vei au, iko dua na marama kalougata. E dua na iyaya ni resources ni kindergarten e soli qo vei au from Monash University Autism Center, which have been closed down, and sa soli vei ratou na Fiji Book Drive me ratou qarava na kena veiwaseyaki me na vukei vei tale eso na vanua ena gadrevi kina na iyaya ni vakatatalo qo. Sa mani tukuna o koya vei au, iko dua na marama kalougata, I have 12 hours to pack these items. Sa qai raica o koya na classroom, sa qai ni yaco ga vei na idabedabe ni vuli. Na veika e biuta mai o koya. Chair, sa qai, sa keirau veitalanoa tiko, sa qai dau vakatarogi koya, sa ratou kila na valenivolavola ni yasana o Kadavu, na veivuke o koya qaraqarava tiko, ka koya na cava ya, o ratou na cava ya, o ratou na tabana ni vuli, na Eastern Division, ni ka koya sa vica tiko na yabaki na nona veivuke tiko. Sa mani introduce-taki koya na vica tale eso na vanua me rawa ni kilai kina na cakacaka vinaka e cakava tiko. Sa qai mani tiko dua na noqu qasenivuli liu, me vaka ni stand alone center Natumua, noqu qasenivuli liu mai Tavuki District School, o Master Pereti Soane. Sa raica koya ni au vakaraitaka tiko vua na veivuke sa na lako tiko mai. O Tavuki tale ga, a sa sogo tu na nodratou kidi. Sa raica koya na veivuke, sa qai kaya koya, au kerekere e rawa ni dua tale ga na neitou, me sa dola tale ga na neitou kidi. Sa mani vakaraitaka vua, mani wase tale ga mai. So all the kindergarten centers i Kadavu sa qai kerea na marama ni valagi qo, kevaka au rawa ni identify-taka yani na vei kindergarten centers e tiko i Kadavu. Sa bolea tale ga kina na primary schools me rawa ni veivuke, ni levu tiko beka na veivuke e yaco tiko yani vei iratou na loma ni yabaki ya. Tekivu sara ga i kea na neirau veitalanoa, na nona taleitaka o koya ni so na Na ka e dau vinakata koya na veivuke beka in logistics term, e? Na kena sa qai vakamacala koya na kena usai na iyaya, ke rawa ni veitaratara vei ira na manidia, ke ratou sega ni rawa ni tara rawa na tabana ni vuli. E dua na gaunisala rawa ni vei, me vaka beka, e baleta beka ga niu marama iTaukei. Mai Kadavu e veivakauqeti tale ga vei au meu qarava na tikina ya, baleta ni sa yaco mai na veivuke. Sa neimami itavi ga na kena sasagataki me yaco mai na neimami veikoronivuli. Koya mai tekivu na 2016 na neirau veikilai, me yacova sara tiko ga mai na gauna qo. So ena loma ni veiyabaki, e dau top up tiko mai o koya na library books vei na veikoronivuli. Na nona veivuke sa vakabauta drau a sa veitalanoa oti beka ena dua na gauna nomuni vatavata oqo. Sa tete na nona veivuke tiko, e. Sa qo na yabaki sa oti na kena yaco mai na container sa yaco sara i koro. Mani veitaratara tiko mai vei au na vula mai qo me na gole mai, ena veisiko sara i koro. Sa qai dau oti ga taroga mai o koya, kila eso na koronivuli e gadreva na veivuke? Io, o yau, ni sa vaka noqu sa lako mai qo i John Wesley, au mani kerea tale ga vua so na veivuke, mani biuta mai. Ia ni sa dau yaco mai vei au na veivuke, so na qasenivuli e gadreva tale na veivuke, ni sa veitaratara mai, au na wasea. Au na wasea. Na inaki levu noqu wasea, baleta na levu noqu wasea, na kena vakalougatataki tale ga na koronivuli ya. Vaka kina na marama e dodoliga tiko mai. Na kena na vukei tiko, sa mani vakavinavinaka kina ni keirau mai veikilai vata kei na marama qo Fiona Luce, vaka tale kina o Lavinia, keitou sa dau mai veitomani sara tiko na kena dau qaravi tiko na veivuke, na veivuke e gadrevi tiko mai ena so na veikoronivuli. Ka tale kina vakavinavinaka levu vei iratou na tabana ni vuli, na nodratou dau solia tale tiko ga na nodratou gauna me ratou dau veivuke tale ga vei keitou na kena, na nodra tarai na qasenivuli, vakabibi na very remote areas, e. Io, koya na vanua ya e vinakata koya me tete kina na veivuke. Ia na itekivu ni neirau mai veikilai vata kei Fiona Luce. Kei Fiona, vinaka. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli Bereta. Kena ibalebale, lelevu na qasenivuli era vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kevaka e tiko eso na qasenivuli era tiko na loma ni veiyanuyanu, ciriyawa, era so beka tale ga tiko na veivanua ena loma ni vanua kei Viti Levu. Kevaka era vinakata eso na ivola vei Fiona Luce, e cava, e rawa beka ni ra veitaratara yani vei kemuni? E rawa, e tiko tale ga na website ni Fiji Book Drive, e tiko na Instagram, Fiji Book Drive, e tiko tale ga na page, FB page ni Fiji Book Drive. E tiko na, kevaka era dau gagadre, e tiko na kena regulation beka sa biuta tu o koya. Ni sa dau lako ena kerekere, e qai dau gole o Lavinia me dau lai survey. Me lai surveytaka na koronivuli, me rawa ni raica na gagadre dina e vinakati. Sa na qai dau laurai koya ganita vinaka, na ka e ga veiganiti kina na qai dau soli kina. Ena vakatau tale tiko ga na iyau ena yaco tiko mai vua. Na yabaki sa oti ni bau yaco mada ga vei ira na pencil, colored pencils, rubber. E dua na primary school era solia na nodra used pencils, rubber and sharpeners. Ko na ka kece kece qo. Ni ra mai taura ira na noda gonevuli, sa dua na ka na levu nodra marau. Ra marau, ra vakabauta ra marau tale ga o ira na gone mai sa na dua, na nodra lomasoli me ra wasea na nodra iyaya ni vuli. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Bereta, na nomu vakamacala veivakauqeti ena Fiji Book Drive. Ke vakarorogo tiko mai o Fiona Luce vata kei Lavinia Tamani, vakavinavinaka vakalevu na nodrau yalodina na veivuke. Ke malemale vei kemuni na qasenivuli vakarorogo tiko mai, me vaka sa tukuna o qasenivuli Bereta, ni gole ga na Facebook page kei na Instagram page ni Fiji Book Drive. Rawa ni o ni biuta kina na nomuni vola kerekere. Au na veikani tale tiko ga vei kemuni na iTaukei ni tiko mai na veiyasai vuravura, to all our friends overseas that are watching this Talanoa session, if you can also contribute financially to Fiji Book Drive. Fiji Book Drive, they need your support. They need any financial support you can give. Go to their website, Fiji Book Drive, or their Facebook page and Instagram page, and contribute to Fiona and her team. Because whatever little that you give, it will benefit schools in Fiji. Eh? So that's something I would like to share today, because it's really important that we can contribute. Eh? Vei ira na qasenivuli mai Viti, make sure you go to the Facebook page of Facebook with the Fiji Book Drive or Instagram, but also our Fijians overseas. Yeah, anyone who has connection to Fiji, go to the Facebook page of Fiji Book Drive and contribute to Fiona and her team, because they also need support to transport the books from Australia to Fiji. Yeah, so any support, $5, $10, $20, oh, it'll go a long way. Yeah? Na nomu contribution, your small contribution will benefit a child in any part of Fiji. Yeah, so vinaka, vinaka vakalevu in advance to all your love and support for Fiona and her team, as well as our wonderful teachers who are here today. Isa, wow, vinaka vakalevu to all our teachers today. Vavinavinaka vei kemudou na mai sema tiko ena veitalanoa totoka qo. Tou na lesu tale mada vei Ranadi, oti ya tou gole vei Ashwin, tou gole vei Liti, na qai lesu tale vei Bereta, and then we'll ask Madam Ufemia Camaitoga to conclude our talanoa session today. So, naita Ranadi, any last word or comment you'd like to share to our listeners? Vinaka. Naita vuniwai Tarisi. Always have passion and faith in everything that you do. Vata kei ira kece ga na noqu itokani marama era vakarorogo tiko, na dreva tu me vukei me baleta na nodra tuberi na isolisoli me vaka eda sa raica qo na, me na maru qo na dua ga na ka via vakaraitaka vei kemuni na vosa na theorist ya, o Lev Vygotsky. What a child can do in cooperation today, he can do it alone tomorrow. Kena ibalebale ya, ira na gone, meda na vukei ira tiko na veigauna kece. Meda na qaravi ira tiko vakatautauvata. Sega ni o nana ga, era na cakava ga o ta vata kei nana. Na gone, otioti ga ni noqu vakasala, vakadre, meu solia yani me rawa ni vinaka kina ira na kawa kei Viti ena siga ni mataka. Ena Vosa Vakaibalebale, wase 22, tikina e 6. E kaya toka vaqo na kena rogo. Mo vakavouya na gone. Se train up a child in the way when he grows up, he will never disown it. Na ita, vakavulici keimami sara vakavinaka. Keda kece sara vakavinaka. Na kawa iTaukei, me baleta ni keda sa na qaravi vinaka mai qo na foundation se ira na ECE me tekivu mai vale, i koronivuli, mai va na early childhood. Ena qai lala kina na vale ni veivesu, ena qai lala ga kina na veitolo ni sala e tu qo, ena sega kina na wavoki mai vei ira na gone era sa wavoki koso tiko qo ena yakavi vinaka nikua. Ni da na wavoki yani vaqo na tolo ni sala i Nausori ena bogi yakavi 6 na kaloko, sa da na raica tu ni ra sa wavoki tiko na gone yalewa, so tale na gone tagane era sa wavoki tiko me ra vakasaqara na nodra bula. Baleta ya na kena lailai tiko na nodra qaravi mai na matavuvale mai vale. E ga e dua ga na noqu vakadre lailai me baleta tava ni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka, ni qai moce ena yakavi vinaka. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara naita Ranadi. Vinaka vakalevu sara na nomu cau mai ena yakavi vinaka nikua. Marama ni Naitutu, na marama i Tailevu. Totoka vakaoti. Vinaka naita Ranadi. Qo tou sa na gole sara i Labasa. Labasa naita, o sa va naita tale o vei Mere. Radini Mere Bulisovasova. O ni tiko beka qori mai Labasa? O kalasi e tau tiko beka ga na uca. Bula vinaka Radini Mere. Okay, tou na solia mada vei koya dua tale na gauna. Ni rogoci au tiko. Dua tale mada mai na nomuni vakamacala totolo ga Radini, ni nomu vosa ga ni vakadre, ni se bera ni mai cava na nodatou veitalanoa. Ke rawa ga ni o ni unmute. Isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka na veitokoni tiko mai na nodratou vakaitavi tiko na marama qasenivuli ena kena marautaki tiko na International Women's Day kei na Women's History Month. Totoka vakaoti na nodra mai vakaitavi tiko na noda marama qasenivuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Draki ca tiko qo mai Viti, ia ratou solia tu na nodratou gauna na marama oqo me ratou mai vakamacala vei keda. Se saga tiko qo na marama qasenivuli mai Labasa, o Mere Buli Sovasova, vinaka, vinaka Radini. Mere na Buli Sovasova. Ia, ni vosoti au sara, vosoti au. Au mai taura tale gauna vinaka oqo. Meu vakavinavinaka mada ga vei iratou na marama qasenivuli mai Suva, Ranadi, Bereta, vata kei Litiana. Baleta sa dua na gauna balavu keitou sega tu ni bau veirairai mata, sega ni veirogoci domo. Au kila ni vakatara na Kalou na gauna vinaka oqo me rawa tale ga ni rogoca na domo. Sa dua na ka na noqu marau, na noqu rogo na veika ratou a share tiko vaka tale ga ni Labasa mai. Dua ga na noqu tatau vei ira na qasenivuli tiko na gauna oqo, vaka tale ga kina vei ira era vakanananu tu beka me dua na gauna me ra na curu tale ga mai ena loma ni bai ni cakacaka oqo vakaqasenivuli vei ira na lalai. Au sa dua na noqu kerekere. Kerekere vakabibi vei ira. Kevaka sa dua o iko, o sa vinakata mo qasenivuli, mo tovolea mada ga mo ilovi iko vinaka na yalomu, kei na nomu vakanananu, kei na itovo ni nomu vosa vei ira na gone. Kevaka o sa mani yaco na gauna mo sa curu mai kina, mo sa dua vei ira qasenivuli, e. Baleta o ira na gone ni ra lako mai koronivuli, e duidui na ka era sota kaya mai vale. Iko na qasenivuli, o sa tu i kea e mata ni katuba, mo na ciqomi koya na gone a lako mai qo. E so beka era dau rarawa mai, e so era sega tu ni kana vinaka mai vale, sa ra sega ni moce vinaka. O iko, me vaka tiko o sa tinadra tiko i koronivuli. Sa noqu vosa ni tatau vei kemuni. Vei kemuni kece sara na qasenivuli tiko qo, vei kemuni tale ga o ni vinakata mo ni mai tomana tale ga na cakacaka vakaqasenivuli vei ira na lalai, koya sara ga ya. Mo tu vakarau, mo ciqoma e dua na gone ni sa curu mai na katuba ni nomu koronivuli. Vinaka vakalevu. So, vinaka, vinaka vakalevu sara, Radini Mere Buli Sovasova, totoka vakaoti na nomu vosa ni vakadre. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Marau sara ni drau sa mai sota tale kei iratou na vo ni qasenivuli ena siga vinaka nikua. Vinaka, sa loloma sara tu yani vale vei Labasa. Isa, vei kemuni tale ga marama vuniwai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara. Mai Labasa, eda na gole tale mai qo vei Liti, bula vinaka Liti, oti ya qai gole vei Ashwin, Ashwin qai gole vei Bereta. Liti, dua tale mada mai na nomu vosa ga ni vakadre vei ira na marama. Vinaka. Vinaka, au vakabauta ni veika dodonu meu cauraka. Vosa mo ko, ni dua tale na vosa. Baleta ni o koya e matukuna o koya me vosa o Liti. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa ratou via cauraka kece ga ni tokani o rau, au via vaka. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Liti, kerea ga ni o unmute tale. Ia, mute tiko. Okay. Ia. Isa, vosoti au. Kua ni leqa. Dau tukuni tu na ira na noda stakeholders me da cakacaka vata. Veitauriligataki na nodra tuberi na gone. Baleta kevaka eda na warai ni veitauriligataki, it's like a four-legged table. Rawa ni unmute tale. Kevaka e kamusu tiko dua na wesa ni dua na, kevaka e kaukaua vinaka tiko na veli, ena rawa ni vakavinaka tiko na teveli ya. So, na teveli ya, in a sense, e vaka compared to na nodra bula na gone, nodra bula vakavuli. Kevaka eda veitauriliga vakavinaka na qasenivuli, na komiti ni vuli, era na tubutubu vakataki na nona align-taki koya o qasenivuli vei na tabacakacaka ni vuli, ena rawa ni totoka kina na nona tuberi na gone sa qai tiko me yacova e dua na ivakatagi me gede. Ia na vata kei keda na tiko mo vakaitavi va na qasenivuli ni sova ni vuli, ni dua na ka iko sa biuta kina na yalomu mo vakaitavitaki iko kina, solia kece kina na yalomu, na nomu dina, na nomu vakasama, na kena tuberi tiko na gone me yacova e dua na, me achieve-taka ko na gone na nona goal ni vuli, ni cava na nona vuli ena muri vuli. Koya beka ga ya au via wasea vakalekaleka na yakavi vinaka nikua. Vinaka. Sa muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara qasenivuli Liti. Vakabula sara tiko vei ira na gonevuli kece na koronivuli mai Naila, Bau, Tailevu. Au kila ni vuqa vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai qo. Vaka tale ga kina vei ira na lalai era na marautaka sara ni ra raici ira na nodra qasenivuli era mai vosa tiko na yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara qasenivuli Liti. Now we go to Ashwin. Ashwin, would you like to say your last advice or comment to your friends who are watching in today? Vinaka, Ashwin. Thank you, madam. Since education never ends, and the young listeners keep continuing your education, and sky is not the limit for education. And we need to be trustworthy and have good relationship with our young ones. Have patience and faith in the little children. That's all I would like to say to the listeners of today. Thank you. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Ashwin. Thank you so much. Vinaka, and we wish you all the best, Ashwin, with your vision to start your own center. You never know, you might visit Australia or New Zealand to your two brothers who are overseas. But within 7 years, we look forward to see your center. And if I'm in Fiji, when your center opens, I would like to come and visit you there, Ashwin. Yes, madam. Thank you. Vinaka, vinaka sara vakalevu for your time. Thank you so much. Vinaka, Ashwin. Tou na gole sara qo vei Bereta. Bereta, your last word, and then we'll go to Ufemia Camaitoga. Vinaka. Vinaka vuniwai, au nanuma meu na veitataunaka ga na nodra bula ira na lalai. Ni bera ni ra dau biu yani na veikoronivuli, ke ni sa nanumi toka mera na biu ena sova ni vuli. Au gadreva ga meu vakadeitaka tale vei keda na itubutubu, o keda na imatai ni nodra qasenivuli na luveda. Kevaka ga eda rawa ni dau tuberi ira yani vakavinaka i vale, na nodra itovo kei na nodra ivakarau, me rawa ni vukea ira na liga ni veiqaravi e koronivuli, na kena vinakati mera tuberi, na kena develop-taki e dua na isolisoli ena loma ni sova ni vuli. So na gauna e dau vaka e dau lai vakataotao vei keitou na liga ni veiqaravi, ni dau dua tale na gauna balavu ni ena neimami mai veivakavulici tale tiko na nodra itovo kei na nodra ivakarau na gone. Au gadreva ga meu wasea tale na yakavi vinaka nikua, meu vakauqeti keda kece na itubutubu, ke rawa ga ni da dau yadrava na tikina ya. Na koronivuli e vuli kina na luvemu, e gadreva tale tu ga na nomuni veivuke. Ke ni raica eso na ka ni kila ni rawa ni vakaitavitaki kemuni kina, kevaka mo ni lai tara e dua na shelf ni dua na vatavata se cava na loma ni dua na classroom, se mo ni lai werewere mada ga se ni lai rekireki, ia e dua na veivakauqeti levu vei keimami na liga ni veiqaravi. Keimami dau marautaka na nomuni dau solia nomuni gauna mo ni mai vakaitavitaki kemuni ena loma ni nodra koronivuli na gone. Sega wale ga vei keimami na qasenivuli, vua na isolisoli sara ga vua na luvemu, ena marautaka na nomu parental involvement ena loma ni koronivuli. Kevaka sa rawa ni tekivu mada ga vei keda na itubutubu na noda solia tiko na noda gauna vei ira na luveda e koronivuli, qai tete yani vei ira na noda communities. Au vakavinavinaka vakalevu tale ga vei ira na veikomiti ni veikoronivuli era veiqaravi tu na yanuyanu, na veikorokoro, so na gauna levu na gauna era lako curuma tu na dredre. Ia au vakavinavinaka vakalevu na nodra dau cuqena tiko na nodra itavi, ka vakamamasu tale ga Mo ni yalovinaka, mo ni na qai tomana, tomana tiko ga na nomuni na dau support-taki ira tiko na nomuni qasenivuli. Era biuta tu mai na nodra itikotiko me ra mai veiqaravi na loma ni nomuni veikorokoro se na loma ni nomuni tikotiko. Era na gadreva tu na liga ni veiqaravi, na nomuni veivuke, na nomuni dau vakayalo kaukauwataki ira tiko na nodra veiqaravi. Kena levu. Wow, vinaka, vinaka vakalevu sara qasenivuli Bereta Waqamailau, vinaka vakalevu na nomu wasea mai, na nomu tatau vei ira na itubutubu, to all parents listening in, vei kemuni na itubutubu, na nodra vakarautaki na gone, se bera ni ra gole yani vuli, me vaka sa tukuna tiko mai o koya, tiko tale ga na nodra veivuke i vale, na nodra itovo, na nodra isulusulu, na veika vaya, me tekivu ra mai vale, na qai ra qai lai kuria na qasenivuli ena koronivuli ni sova ni vuli. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara qasenivuli Bereta. Me na mai tinia na noda tou veitalanoa nikua, tou na solia lesu tale na vatavata oqo ki vua na marama president ni Fiji Early Childhood Teachers Association, o Ufemia Camaitoga, me mai tinia na noda tou veitalanoa vinaka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, madam. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Dabe toka, lako toka na vanananu, vavinavinaka ena vatavata oqo, o ni vatara, se ni veisureti mai kina, me keitou vakaitavi kina. Au vakarogoci iratou toka na qasenivuli, iratou lelevu ratou toka oqo, rau a noqu, ira ga mai a noqu gonevuli ga mai. E so vei ira, levu na professional development keimami dau cakava vata, e. Vaka oqo ratou a lewe vica ratou a lai lako sara yani qori i Niusiladi. Au vakavinavinakataka au sa raica mai kina na yaga ni neitou main thrust, na FICTA, Professional Development of Teachers, of the early childhood teachers. Au sa raica sara nodra sa tubu. You know, I'm just so proud. I'm just sitting back and just smiling and to hear them and to listen to them talk, expressing their sincere vision, wisdom. It's all coming out. And that's what we have. That is the goal of FICTA. We wanted to see all that coming out. They are blooming. And I can see early childhood is really at its peak right now, eh? Teachers are now speaking out. Teachers are now venturing out, which is really good. And I'd like to see, I see them, they have increased their networks. And this is something because it's part of their course, you know, working with families and communities. They've increased their networks. And they need, and this is where we begin. We want them to begin with the parents because they are the first teachers before they come to us. And so doing those, but we still, like I said earlier, we still need to do a lot more work with parents and families and communities, eh? It's not only here in Fiji, it is global also. That is also a global need. And I'd like to thank you once again, Doctor Tarisi, for this time. It has been a real blessing for the Fiji Early Childhood Teachers Association to have the members on board, to have the teachers on board. And we look forward to other opportunities to talk using your platform. Vinaka vakalevu. Wow, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou taucoko. Na qasenivuli, vakavinavinaka sara vakalevu. Thank you to you all for taking the time away from your busy schedule. I know you're all very busy women in all your different capacities of work. You also mothers, you also wives, you also grandmothers. Da vakavinavinaka that you're able to be here today to share your vision, your passion, your struggles, but also opportunities to all of us, eh? Talei, thank you, Sofina Bibi, vinaka vakalevu Mere Bulu Sovasova, also Ufemia Camaitoga, to qasenivuli Litiana Vuki, Ranadi Tikoca, qasenivuli Bereta Waqamailau, sega tale ga ni guileca kina o qasenivuli Ashwin. Thank you, thank you so much for taking the time to bless us all. There's so many of our listeners logging in. If I can just mention one of the comments from Radini Talatala, Neini Curulala. So she's connecting in from Cairns in Australia. She's just expressing her appreciation to you all, teachers. Also listening in here is Miria Hawea. So there's a lot of teachers who are also connecting in, and also our teachers in Mongolia who are just expressing their appreciation to you all. So on behalf of all of us listening in from around the world, we want to say vinaka vakalevu to you all, and thank you, Ufemia Camaitong, for your leadership in the Fiji Early Childhood Teachers Association, for taking the lead in professional development and supporting all our early childhood care education teachers. So you're doing such a wonderful job. I know many of you volunteered in the beginning. You were not paid for, you know, a certain period of time, but passion carried on. It kept pushing you to be the best you're able to be then and now. And now you've inspired so many others to do the best they can in their vision and their dreams. Vinaka, vinaka vakalevu sara from me here in Hawaii. I wish you all a very beautiful afternoon. I know it's 5:30, so you can go and have a cup of tea or prepare for dinner maybe. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemudou taucoko. All the very best, and we will be in touch. Au sa vakamoce yani, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dou sa moce mada. Vinaka. Isa, moce, moce mada. Doctor Tarisi Noqesa, vinaka vakalevu. Moce, madam. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka Ashwin. Vinaka Ashwin. Thank you, madam. Thank you. Isa, vinaka vakalevu Mere Bula Sovasova, vinaka Ranadi, Bereta, and to everybody. So sending all our lolomas to you all, and we will be in touch. Vinaka, dou moce mada. Moce. Vinaka. Io, moce Viti. Moce. Vinaka, moce Naila. Moce Kadavu. Moce Namosi. Ni moce, ni moce. Dou moce, moce Naitutu. Vinaka. Io. Take care. Dou moce mada. Isa. Vinaka. Thank you to everybody listening in. All the very best, and we will see you again later tonight and also tomorrow. Ni sa moce mada.